Ди адыгэ лъэпкъ, сэлам гуапэ фыдох, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, мы нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Дыгъуасэ гъатхэпэм и пщыкӏуплӏым адыгэбзэ махуэт, адыгэбзэмрэ адыгэ литературэм и махуэт. Адыгэхэм хэкуми диаспорэми мы махуэм ягъэлъапӏэ. Ныщхьэбэ ди гуапэ дыдэу мы нэтыныр щыдогъэкӏуэкӏ ӏэнэ хъурейм. Ди хьэщӏэхэр къэзгъэблэгъэну сыхуейс. Аткэ ди хьэщӏэр фэдгъэцӏыхунс. Нтӏэ, къыдогъэблагъэ мы эфирым псынщӏэу жысӏэнс, хэт ди гъусэнухэс, ауэ фи биографиер фэ нэхъ къыджыфӏэнс, нэхъ кууэ, нэхъ дывгъэцӏыху. Къайсэри къалэ щыпсэу ди къуэш нэхъыжьыфӏ профессор Иуанхэ Зэуал къеблагъэ. Аткэ Рихьэние щыпсэу ди шыпхъу лъапӏэ адыгэбзэ егъэджакӏуэ Хъун Суад къеблагъэ. Мейкъуапэ щыпсэу ди адыгэбзэ егъэджакӏуэ, онлайн егъэджакӏуэ Хъуран Хьэкӏэмыз Фосет къеблагъэ. Аткӏи Налшык щыпсэу адыгэбзэ егъэджакӏуэу Жан Бэхъун центрым щригъаджэу щыта къеблагъэ. Нтӏэ, къызэвгъэцӏыхут, фыхэт, дэнэ фщыщ, сыт фи ӏуэхур зыӏутыр, адыгэбзэм сыт хуэдэ къалэн зывгъащӏэрэ фи гъащӏэм, фи унэм, фи ӏэщӏагъэм, фи лэжьыгъэм фи къалэну. Ар дывгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ хъунт. Иуан, уэ уи дежкӏэ щӏэддзэнс, къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ псоми фӏыуэ сэлам фызох, фӏэхъус гуапэ фызох. Сэ иджысту мы лъэхъэнэм Эрджиес университетым адыгэбзэмрэ культурэмрэкӏэ и къудамэ къызэӏуахам абы сыщолажьэ. Мыбы сыкъэкӏуэн ипэкӏэ илъэс бжыгъэ куэдкӏэ сэ езыр Къэрэшей-Шэрджэс республикэ жыхуиӏэм сыщыщщ. Абдейм Къэрэшей-Шэрджэс университетым сылэжьащ адыгэбзэ езгъаджэу. Абы къинэмыщӏауэ гуманитар къэхутэныгъэмкӏэ институтым сылэжьащ. Минитӏрэ епщыкӏуиянэ илъэсым къыщыдэджэм мыпхуэдэу къудамэ, адыгэбзэ къудамэ къызэӏуахащ щыжаӏэм срагъэблэгъауэ, абы лъандэрэ долажьэ. Мыбдежым зэрыпщӏэщи, пщӏэуэ къыщӏэкӏынщ, Къайсэр къалэ дей къэбэрдей шэрджэсыбзэ жыхуэтӏэ къэбэрдей псэлъэкӏэмкӏэ псалъэм псалъэхэм ахэр нэхъыбэу Къайсэррэ абы и ӏэгъуэблагъэхэм щыпсэути, а къэбэрдей черкесыбзэ жыхуэтӏэмкӏэ къызэӏуахащ кафедрэ жытӏэнщ. Дюзджэ къалэм дей адыгеибзэ, иджысту адыгеибзэ жыхуэтӏэ кӏахэбзэмкӏэ къызэӏуахауэ, ахэм нэхъ пасэу къызэӏуаха минитӏрэ епщыкӏущанэ гъэм, Къайсэр дей минитӏрэ епщыкӏуиянэ гъэм къыщызэӏуахащ. Аращи, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ адыгэбзэм тӏум мо Дюзджэ щыӏэ кафедрэми, Къайсэр дей щыӏэми черкесыбзэ жэуэ щытщ. Тыркубзэкӏэ жыпӏэмэ, черкес дили ве дэ ди дей черкес адыгэбзэмрэ культурэмрэкӏэ жэуэ щытщ дэ ди къудамэр. Дюзджэ дей адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ жэуэ щытщ. Тӏэунитӏэ зэщхьэщыкӏми, я къалэнхэр тӏури зыщ. Истамбыл и гъунэгъу Дюзджэм кӏахэбзэм ирипсалъэхэр щынэхъыбэти, абдежым щызэӏуахащ абыкӏэ. Аращи, идогъаджэ. Дэ хэкум дыщисым зэрытщӏу щытам Еплъытмэ, дэ къыджаӏэу щытахэр хэкум икӏа адыгэхэр щымыӏэжу, я бзи яфӏэкӏуэдауэ, я хабзи зэрамыхьэжу хэшыпсыхьыжауэ зэрыжаӏэ совет зэманым щыгъуэ. Иужькӏэ нэхъ зэкӏэлъыкӏуэхэр нэхъыфӏ щыхъум дыкъызэрыщӏащ, дауикӏ. Икӏи дыкъэкӏуа нэужькӏэ къэтлъэгъуащ бзэри зэрахъумар, хабзэри зэраӏыгъыр. Адыгэр дэнэ щыӏэми, догугъэ иджыри апхуэдэу къекӏуэкӏыну, и бзэр зэрихъумэжыным пылъщ, адрей лъэпкъхэм зэрахэмыгъуэщэным пылъщи, мис мы кафедрэ къызэӏуахахэр икъукӏэ щхьэпэщ. Ар нэхъри адыгэбзэм мыкӏуэдыжыным теухуауэ адыгэбзэр адэкӏи псэуным и зы ӏэмалу щытурэ. Мыбы дыкъэкӏуа иужькӏэ куэдым жаӏащ. Пщӏэуэ къыщӏэкӏынщ Тыркуейм дей адыгэбзэм и ӏуэхур зэрыщытар. Хасэхэм зыгуэрхэр щрагъэджу щытащ, зэрахузэфӏэкӏкӏэ зэ хуит ящӏу хасэхэм дей тӏэкӏу бзэр яджыну. Итӏани зэхуащӏыжу апхуэдэурэ къекӏуэкӏати, иужькӏэ мис мы къудамэхэр къызэрызэӏуах лъандэрэ хуабжьу адыгэхэм я гукъыдэжым къиӏэта, нэхъри адыгэбзэм зратыжа, тӏэкӏу шынэ щыӏэ щтэӏэщтаблэу щытахэми иджы хуиту я адыгэбзэ, уеблэмэ, ну абы дытепсэлъыхьынщ, литературэ Тыркуейм дей адыгэ литературэ къудамэ къыщыунэхуащ. Кӏэщӏу зэ щхьэ ирикъун. Упсэу, Тхьэ зэхуэхъу. Тхэ Суӏад къызогъэблагъэ, фэри дывгъэцӏыхумэ тӏэкӏу. Уи макъыр къикӏым, Суӏад, къызогъэгъу иджыри зэ. Уи макъыр зэпиудрэ къокӏуэ. Еплъыт иджыри зэ. Нарт сэ зэхэсхыу, зэхызох тыншу. А, пэжу. Адрейхэр сщӏэкъым, сэ тыншу зэхызох. Тӏэ, мис, Русетэ, уэ абдейкӏэ дыкӏуэнщ, нтӏэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, уи биографиер тӏэкӏу дыбгъэцӏыхумэ ди гуапэщ. Къеблагъэ. Пчыхьэ зэкӏэми сурэт сэлъэгъу, дэу сызэхэшъухра? Зэхыдох, зэхыдох. Сигуап зэкӏэми нэӏуасэ сыкъышъуфэхъунэу. Сэ сцӏэр Русет, слъэкъуацӏэр Хъуран, Хъуранмэ сыряныс. Сэ инджылызыбзэкӏэ сыкӏэлэ илъэсипшӏым ехъу сисэнэхьаткӏэ ау мары илъэситфым ехъу мэхъушъэрэ адыгабзэм фесэгъаджэх. Непэрэ мафэмкӏэ онлайн еджапӏэ сиӏэу кӏэлэегъаджэхэр сигъусэхэу адыгабзэм фетэгъаджэх. Ыхьы, сызэхэшъоха? Ыхьы, сурэт сурэт ары сэ сэри Нарт имакъэ зэхэсхы. Уи макъыр зэпиудрэ къокӏуэ. Мо ущӏэкӏыу иджыри зэ ущӏыхьэжу эфирым хъуну пӏэрэ? Еплъыт. Мары сыкъеплъыщт. Тэмэм. Суӏад, удэкӏэ къэдгъэзэжынщ, къеблагъэ. Уэри дыбгъэцӏыхумэ тӏэкӏу макъыр. Щэ. Къеблагъэ. Дэгъуа. Дэгъу Дэгъу. шъуипщыхьашӏо. Сэ сицӏэр Суӏад, Мышъэмэ сащыщ, Къунмэ сариныс, Рыхьанием сыщэпсэу. Илъэс заулэ хъугъэу адыгабзэм сыпылъ. Сэнэхьэу егъэджакӏу тӏуи тӏуагъ, ау сэ егъэджакӏоу школым езгъаджэу зэпытэу сыщытэп зэрэщытыр онлайнкӏэ езгъэджагъэх, ау ищыкӏагъэм фэдэу есэгъаджэх. Нахьыбэу сэ кӏэлэегъаджэхэу Рыхьаниемрэ Кфар-Камэм дэсхэрэмэ яфэсэгъэухьазыры сызрагъэджэтхэр. Зыгорэ ящыкӏагъэмэ садэӏэпыӏэ. Нэмыкӏэуи курсхэр сшӏыгъ онлайнэу, я курс кӏэлэегъаджэхэри езгъэджагъэх адыгабзэ яшӏэнэу. Тэ тадэжь Рыхьаниемрэ Кфар-Камэм дэсхэр зэпсэуми гущыӏэнэу яшӏэ, ау тхэнэу еджэнэу макӏэ зышӏэрэр. Еджапӏэхэмэ ятфэнэрэ классым щегъэжьагъэу етэгъаджэ илъэсищ горэ, илъэсищ, илъэсиплӏэ адыгабзэ еджэнхэу алыфбэр ары къаубытырэр. Сыда пӏомэ тхьамафэм зы сыхьат зэреджэхэрэр. Ахэмэ еджэнхэу, тхэнхэу хьарфхэр яшӏэнэу ары. Кӏо нахьыбэу зышӏэхэрэмэ зы тӏэкӏу яшӏэ къеджэнхэу, тхэнхэу, ау тэрэз дэдэу мо зы тхылъ яубытыни еджэшъунхэу бэ дэс заул дэсыр. Рыхьаниеми Кфар-Камэми. Ар хэдгъэхъонэу тыпыт. Арти сэ езгъэжьагъ джа фэдэу тхылъхэр яфэсыухьазырынэу, нэмыкӏэуи дунаим адыгэу тетхэмэ бзэ зымышӏэрэмэ апай згъэпсынэу Ютубым ӏусхыгъ илъэс заулэ ипэкӏэ My Адыгэ ицӏэу сайт, чанал. Ащ адыгабзэ зэзгъэшӏэным фэшӏкӏэ итыбэ еджэгъухэр, бэмэ къатегущыӏэу тхыдэжъ хъун, усэ хъун, хыркэхьахэу хъун, узфаер ит, бэ итыр, гущыӏакӏэхэр зэбгъэшӏэнэу фаеми, етӏанэми ахэр зэсэдзэкӏых, арабыбзэ, джуртыбзэ, инглизыбзэ, тыркубзэ яхэтых зэдзэкӏыгъэхэу, макъэр хэт, сурэт хэт, етӏанэ Инстаграм къесэдзэх, Фейсбукми къесэдзэх. Нэмыкӏырэу нэмыкӏ программхэмэ са фэдэхэмэ сахэлэжьыхьэ, зыгорэ щыӏэ хъумэ тадэжькӏэ адыгабзэм имаф я жъоныгъуакӏом тӏокӏырэ зырэ адыгэ шыгъо мафэм фэдэм джа фэдэу я еджэгъухэми зыгорэ щыӏэ хъумэ непэ мары сыкъырагъэблэгъагъ онлайныкӏэ Кфар-Камэм иеджапӏэ къытфытегущыӏэ ӏофэу пшӏэхэрэмэ адыгабзэм ехьылӏагъэу яӏуи дакъикъэ заулэ сафытегущыӏагъ онлайнэу. Джа фэдэу сиӏофхэр нэмыкӏырэхэми нэмыкӏырэуи яужьэу зы тхылъ горэ зэхэшъухыгъэми сшӏэрэп адыгабзэм илъагъо зыфиӏорэр зэхэтыгъэуцуагъэ тхылъэу Марыуан Чэтаурэ Махьыр Гъукӏэлӏрэ зэгъусэу тхылъ адыгабзэ зи сымышӏэрэмэ апай ыгъэпсыгъ. Макъэхэр хэтых, сурэтхэр хэтых. Илъэс заулэ ащ тырилэжьагъ. Ари къыбнэсышъут зыфаем, къырихьышъут WhatsApp-кӏэ. Етӏанэми ащ макъэхэу хэтхэри зэдзэкӏыжьхи бзэ заулэкӏэ, арабыбзэ, джуртыбзэ, инглизыбзэ сайтэуи ит интернетым уфаемэ зэбгъэшӏэнэу. Нэмыкӏэуи аппликацие сиӏ My Адыгэ Lingo ицӏэу къепхьэхыни адыгабзэ хьарфхэр зэбгъэшӏэнэу. Джа фэдэу проектхэу адыгабзэм ехьылӏагъэхэмэ сахэлэжьыхьэ, нэмыкӏэуи проектхэу кӏэхэу щыӏэхэр адыгэхэр зырилажьэхэрэмэ сшӏэмэ садэӏэпыӏэ, икӏэу зыгорэ Роситэ ыцӏэ тэрэз дэдэу сшӏэрэп, ащи хэлэжьыхьэ Common Voice зыфиӏорэм ащи кӏэу зэзгъэшӏагъ, сыхэлэжьыхьэнэу сежьагъ, кӏо джыры нэкӏмазэм тӏэкӏунагъо къин, Тхьэм иӏомэ нэкӏмазэ зыухырэм нахь сигу естыни нахь ари проект дэгъоу джары иджырэкӏэ къэсӏонэу. Упсэу, упсэу, Тхьэ зэпохъу, Тхьэ лэжьыгъэф, Тхьэ зэпэпохъу. Русетэ уэ иджыри зэ укъызогъэблагъэ. Тӏэкӏу дедэӏуа фаеми, иджыри зэ и биографием тӏэкӏу. Сигуап зэкӏэми нэӏуасэ сыкъышъуфэхъунэу. Сэ сцӏэр Русет. Къуранмэ сыныс, Хьакӏэмызмэ сыряпхъу, Мыекъуапэ сыщэпсэу. Сэ сисэнэхьаткӏэ инджылызыбзэкӏэ сыкӏэлэегъадж. Илъэсипшӏым ехъу сылэжьагъ сисэнэхьаткӏэ. Ау илъэситфым ехъу-шъырэм ары адыгабзэм фесэгъадж. Непэрэ мафэмкӏэ онлайн еджапӏэ къызэӏусхыгъэу, кӏэлэегъаджэхэр сигъусэхэу тадэжь къекӏуалӏэрэ адыгэхэр етэгъаджэх, адыгабзэм фетэгъаджэх. Дгъэфедэхэрэр тэ тхылъэу зэхэдгъэуцуагъэхэр ары илъэсиблым щегъэжьагъэу сабыйхэм апаи, зиныбжь нахь хэкӏотагъэмэ апаи телъытагъэу тхылъхэр тиӏэхэу тадэлажьэ, адыгабзэр ятэгъашӏэ. Упсэу, фӏы дыдэ, Тхьэ зэпхъух. Аринэ, фэри фыкъызогъэблагъэ. Дыбгъэцӏыхутэмэ, ди гуапэ хъунут. Бетухэ срапхъущ, Борэнхэ сранысэщ, Налшык къалэ сыщопсэу. Ди Къэбэрдей-Балъкъэр университетым и адыгэбзэ къудамэм сыщеджащ, абы иужькӏэ магистратурэр къэзухащ, итӏанэ ди Налшык къалэ дэт щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым Адыгэ литературэ къудамэм аспирантурэм сыщыхуеджащ. Нобэкӏэ си кандидатскэ лэжьыгъэр нэзгъэсыну, ауэ нэзгъэсыну. Адэкӏэ адыгэбзэм срилэжьащ, сыщылэжьащ, сабийхэр езгъэджащ, ауэ иджыпстукӏэ егъэджэныгъэм сыкъыпыкӏакъым, ауэ иджыпстукӏэ езгъаджэ сабийхэр тӏэкӏу сыкъытекӏауэ щытщ адыгэбзэм. Сыту жыпӏэм, зи тхьэкӏумэ зэхимых сабийхэр изогъаджэ нобэкӏэ. Ауэ адыгэбзэр зэи ӏэщӏыб сщӏакъым. Жан Бэхъун центрым срилэжьакӏуэщ, адыгэбзэ къыщӏэпщӏэм схуегъаджэ, къегъащӏэ сабий жызыӏэхэм зэи хьэуэ жысӏэу схуажеӏэкъым. Зэрыхъукӏэ адыгэбзэм сыхуэлэжьэну ӏэщӏыб сымыщӏыну иужь ситщ. Псори си гуапэщ фыкъызэрысцӏыхуар. Дэри ди гуапэ дыдэ псори зэрыфхыхьам нэтыным, ди гуапэ дыдэ. Нтӏэ, адэкӏэ ЮНЕСКО-м къызэритымкӏэ адыгэбзэр я Къэбэрдей-Шэрджэсым, Адыгейм, Кӏахэ, Шапсыгъ псоми я хьэл зэмыхуэдэу зэхуэмыдэхэр ящӏ. Тӏасхэм къыщыщӏэдзауэ кӏуэдыжынкӏэ шынагъуэ щыӏэщ, жеӏэу апхуэдэу кърит. Нтӏэ, нобэ упщӏэр апхуэдэщ. Хэт адыгэбзэкӏэ нобэ псалъэр? Пщэдей зыгуэр псэлъэну щыӏэну пӏэрэ? Иуан, къысхуэгъэгъу, Зэуал уэ уи декӏэ щӏэдзэнс, абым уи гупсысэм къыджепӏэтэмэ ди гуапэ хъунт. Упсэу. Абы сэ куэд догупсыс, абы дауикӏ ЮНЕСКО-тӏэ езым и методикэ иӏэжщ а кӏуэдыжын шынагъуэ къызытехьа бзэхэр къэлъытэнымкӏи, абы къызэралъытэм, къызэралъытэ методикэм и кӏуэрабгъухэм тохуэ адыгэбзэри. Мыбдежым адыгэбзэ къудейракъым сыт хуэдэ бзэ ирипса- а бзэм ирипсалъэ бжыгъэм елъытауэ, абы а бзэр зэрылажьэ мардэ елъытакӏэ ахэр къалъытэри, абыкӏэ узэхуеплъмэ, бзэм псэун папщӏэ, лэжьэн папщӏэ, абы ӏэмал иӏэн хуейхэм ящыщ, псалъэм папщӏэ, социолингвистикэ жыхуэтӏэм зэрыжиӏэмкӏэ, бзэр псэун папщӏэ, цӏыхум а бзэм ирипсалъэ лъэпкъым и гъащӏэ псом, и лъэныкъуэ псомкӏи щылэжьэн хуейщ бзэр. Унэм, псом хуэмыдэу унэм, итӏанэ ӏуэхущӏапӏэхэм я деж, еджапӏэхэм я деж. Щӏэныгъэм дейкӏ, щӏэныгъэм и бзэу щытын хуейщ бзэр. Псалъэм папщӏэ, дэ мис Урысейм дей къызэралъытэр сыт? Щӏэныгъэбзэу щытыр Урысейм дей урысыбзэращ, жаӏэурэ адыгэбзэкӏэ е нэгъуэщӏ адрей лъэпкъхэм я бзэхэмкӏэ статьяхэр, монографиехэр ятхыу щытакъым. Пэжщ, Къэбэрдей-Балъкъэрым университетым щылажьэхэм Хьэкӏуащэ Андрей сыт жыхуэпӏэхэм, ахэм тӏэ литературэм епха, езы бзэ дыдэм епхар адыгэбзэкӏэ дауикӏ тхы мэхъу. Ауэ адрей ӏэщӏагъэхэм теухуауэ зикӏ адыгэбзэкӏэ птхыну е нэгъуэщӏ лъэпкъыбзэкӏэ птхыну ӏэмал щыӏэкъым. Апхуэдэу щыткӏэ а зы лъэныкъуэр ӏуокӏ. ӏуэхущӏапӏэхэм дей псалъэм папщӏэ зэхуэс ящӏмэ, ӏэмал имыӏэу протокол жыхуэтӏэр а ятххэр, ар зэрекӏуэкӏ щӏыкӏэр зэратхыр ӏэмал имыӏэу урысыбзэщ. Ди республикищымикӏ адыгэбзэр къэралыгъуэ статус иӏэу щытщ. Ауэ а къэралыгъуэ статусым и хуитыныгъэу къыдитыр ди бзэмкӏэ, адыгэбзэмкӏи, адрей а республикэм щыпсэу лъэпкъхэм я бзэхэмкӏи газет къыдэдгъэкӏыну дыхуитщ, художественнэ литературэ диӏэнкӏэ дыхуитщ, телевизион, телевидение диӏэнкӏэ дыхуитщ. Ауэ нэгъуэщӏ ӏуэху куэд ирипщӏэну, адрей лэжьапӏэхэм къыщыбгъэсэбэпыну ӏэмал къыдиткъым. Сыту жыпӏэмэ, республикэ къэс езым и конституцие иӏэ щхьэкӏэ, Урысей конституцэр нэхъыщхьэ мэхъу. Апхуэдэу щыткӏэ абы пэщӏэуэ хъунукъым. Иджы зэрыпщӏэу пщӏэуэ къыщӏэкӏынщ, Урысейм деж хабзэ къащтащ ӏуэхущӏапӏэхэм, мис мы тучанхэм, сытхэм, уеблэмэ мис мы салон къызэӏуаххэм, бзылъхугъэхэм зделэжь, итӏанэ машинэхэр здащӏыж. Сыт хуэдэ ӏуэхущӏапӏэм деи хамэбзэкӏэ я цӏэхэр тетын хуэмейуэ, урысыбзэкӏэ зэрытетын хуей. Ауэ тыншу а хабзэм иджыри зыщызгъэгъуэзакъым, ауэ абы хэту пӏэрэ Урысейм щыпсэу лъэпкъхэм я бзэмкӏэ тетын хуиту. Мис абы кӏэлъыплъын хуей, мис апхуэдэу щытмэ къэгъэсэбэпын хуей. Урысыбзэрэ инджылызыбзэкӏэ тетхауэ ямыдэмэ, урысыбзэрэ адыгэбзэрэкӏэрэ трет. Мис апхуэдэу ари зы ӏэмалщ. Нтӏэ, мыст Тыркум щопсэу зы адыгэлӏ, езыр и ӏэщӏагъэкӏэ нэм еӏэзэ дохутыру, ауэ мис Нарт ещӏэ Екъуб, Тэгъулэн Екъуб, тыркубзэкӏэ Темел Екъуб жэуэ. Куэд щӏауэ, илъэс куэд щӏауэ абы зэхуехьэс адыгэбзэр зэрымыкӏуэд Тыркуем деж зэрымыкӏуэдыжам зи къару езыхьэлӏахэм ящыщщ Екъуб. Иджы ар щӏыжысӏэр абы адэ пасэу дызэхуэтхыу жиӏауэ щытащ. Фейсбукми къритхауэ щытащ иужькӏэ. Лъэпкъым и бзэр кӏуэдыжын папщӏэкӏэ егъэзыгъэ лъэпкъи хуейкъым. Бзэр зумыхьэ жепӏэни хуейкъым. Бзэр зехьэным упэрыуэни хуейкъым. А лъэпкъыр а бзэм хуэмеиж пщӏымэ, езыр-езырурэ бзэр игъэкӏуэдыжынущ лъэпкъым. Бзэм хуэмеиж пщӏын жыхуиӏэм къикӏыр а бзэр зы щӏыпӏи къэбгъэсэбэп мыхъуу. А бзэм сыт псалъэм папщӏэ мес жаӏэ, адэ Къэбэрдеймкӏи щыжаӏэу щытащ адыгэбзэм сыт адыгэбзэр сыт зэрыпщӏыну Къалэкӏыхь унигъэсмэ аращ. Мыткӏэ Къэрэшей-Шэрджэсымкӏи Черкесск унигъэсмэ аращ, жаӏэрт. Ауэ Кӏыщокъуэ Алим фӏыуэ ищӏа, итхауэ щытащ абы теухуауэ. Къалэкӏыхь сынигъэсми, адыгэбзэр ари ирокъу сэ си дежкӏэ. Адыгэбзэр къэзмыщӏэу урысыбзэри къэсщӏэн слъэкӏакъым, жиӏащ. Мис апхуэдэу иджысту ӏэмалу щыӏэр, нтӏэ, дыгъуасэ Адана дей дыщызэхуэсами, абыи дытепсэлъыхьащ. ӏэмалу щыӏэхэр сытым иджы сэ къызэрысщыхъур аращ. Мыбы уи щӏакхъуэ ӏыхьэ къриблэжьыну щыщымыткӏэ, уи гъащӏэр абы епхауэ, уи ехъулӏэныгъэр, уи фейдэр абы щемыпхакӏэ адыгэбзэм. Узэрыадыгэм щхьэкӏэ адыгэбзэр пцӏыхун хуейуэ уи пщэ илъу апхуэдэ къалэн зыхуэбгъэувыжу щытын хуей. Хэкум дежкӏэ еджапӏэхэр адагъэшэ. Унэм щепсалъэкъым адыгэбзэкӏэ, адыгэ анэдэлъхубзэкӏэ жари. Адэ-анэхэм ягъэкъуаншэ егъэджакӏуэхэр, адыгэбзэр евгъащӏэкъым жари. Сэ сфӏэфӏкъым адэ-анэхэм я закъуэ а пщэр. Иджысту жаӏэра, унагъуэм адыгэбзэр щыземыкӏуэмэ, кӏуэдыжынущ, жаӏэ. Абы пэж хэлъщ, ауэ унагъуэ къудейкӏэ зэфӏэкӏынукъым. Унагъуэ щӏыбымикӏ щылэжьэн хуейщ адыгэбзэр. Апхуэдэу щыткӏэ а тӏур зэпхауэ щытын хуейщ. Мес еджакӏуэхэм, еджапӏэхэм дей зэрытщӏэщи, сыхьэт бжыгъэхэр ягъэмащӏэ. А сыхьэт бжыгъэ ягъэмащӏэми, аргуэру зы мероприятие гуэр ящӏынумэ, ӏуэху гуэрэ ящӏэнумэ, сыт хуэдэ урысыбзэр е математикэр, е физикэр, е тарихъыр, историер, абы и дерсхэм уахэӏэбэ хъунукъым, а и дерсхэр ӏупхыу абы и пӏэкӏэ мероприятие пщӏы хъунукъым. Ауэ анэдэлъхубзэм дей ӏуэхур нэса нэужькӏэ, анэдэлъхубзэм дерсхэм я пӏэкӏэ щащӏ щыӏэщ апхуэдэ ӏуэхугъуэ мероприятиехэр. Мис апхуэдэу еджапӏэм и иджысту зэрыхъуамкӏэ курыт еджапӏэхэм я унафэщӏхэм абы я гур анэдэлъхубзэм зэрыхуэдзакъэм елъытащ. Сэ псалъэм папщӏэ илъэс илъэсищ гуэрэ къуажэм сыщылэжьат директор, еджапӏэм и директоруи, мыбы сыкъэкӏуэн ипэ. ӏэмал имыӏэу яхуэзгъэувауэ щыта, унафэ сщӏауэ щыта. Сыт хуэдэ ӏуэху сытым темыухуауэ зыгуэрэ евгъэкӏуэкӏмэ, ӏэмал имыӏэу адыгэбзэ хэтын хуейщ, адыгэбзэ гуэрэ хэтын хуейщ. Е зы усэ цӏыкӏу, е зы адыгэбзэкӏэ уэрэд. А ӏуэху пщӏэм тегъэпсыхьауэ, къыхэхауэ адыгэбзэри ӏун хуейщ жэуэ. Зыри къыспеуакъым, унафэщӏхэри къытпеуакъым абы щхьэкӏэ. Икӏи ар мис апхуэдэу зы ӏэмалщ апхуэдэу. Апхуэдэмкӏэ сыухынщи, псоми адыгэбзэ ирипсалъэм ди къалэнщ. Сыт хуэдэ ӏуэху мис мы хъыджэбзхэм ӏейуэ си гуапэщ. Лъэкӏ къамыгъанэу, ялъэкӏ къамыгъанэу яхузэфӏэкӏыр, ӏуэхуфӏ дыдэхэр ящӏэ адыгэбзэм телэжьыхьуи. Дыгъуасэ Адана дей щапхъэ къахуэсхьауэ щыта Рихьэние дей, Рихьэниерэ Кфар-Къамэрэ. Жаӏэ-тӏэ, адыгэбзэр зэдгъэщӏэну гугъу къытщохъу щыжаӏэм щыгъуэм, Рихьэниерэ Кфар-Къамэрэ дэс адыгэхэм дауэ зэрызэрагъащӏэр адыгэбзэри, зэрыс къэралым я бзэри, инджылызыбзэри, хьэрыпыбзэри зэрагъэщӏэф. Апхуэдэу щыщыткӏэ езы цӏыхум елъытащ. Абдей щӏалэ къытхуэзащ, псалъэм папщӏэ, зы щӏалэ цӏыкӏу Адана дей хэти. Къалэм къыщыхъуащ. Зэрыцӏыкӏурэ тыркубзэ фӏэкӏа зэрихыхакъым, иджыпсту илъэс тӏощӏ гуэрэ мэхъури, езыр-езырурэ адыгэ хьэрыфхэр зэригъэщӏэжри, икӏи псэлъэфу, икӏи тхэфу зригъэсауэ. Хуейм зэрыжаӏэщи, зыщӏэнум ӏэмал къегъуэт, зымыщӏэнум щхьэусыгъуэ къегъуэт. ӏэмалу щыӏэр къэдгъэсэбэпын хуей, къэдгъуэтын хуей. Упсэу, упсэу, Тхьэгъэзэпохъу. Пэжщ. Русет, уэри Майкопым ущопсэу, иджыпсту уеплъу щытмэ, хэт адыгэбзэкӏэ нобэ псалъэр? Пщэдей зыгуэрэ мы бзэмкӏэ псэлъэну щытыну пӏэрэ? Сыт уи гупсысэр абы теухуа? Тыщэгугъы псэлъэнхэу, рыгущыӏэнхэу тыщэгугъы. Арау шъыпкъэу теплъын фае. Тызфакӏорэр тыгу рехьми тыгу римыхьми нафэ. Ар нахь псынкӏэу хьауми нахь ӏудгъэкӏотын тлъэкӏыщта а уахътэр тэры зэлъытыгъэр. Арышъыр амалэу тиӏэкӏэрэ тэ кӏэлэегъаджэхэм адыгабзэкӏэ езгъаджэхэм ащ щэч хэлъэп бзэр къызщежьэн фаер унагъор ары. Ныр ары бзэр апэ дэдэу арыр сабыим. Ау унагъом зэрэщыгущыӏэхэрэм пэмыкӏэу еджапӏэхэри ӏэпыӏэгъу хъун фаех. Сыда пӏомэ унагъом гущыӏэу щамыгъэфедэхэрэр еджапӏэм тхылъхэм адэтэу литературабзэр дахэу ӏупкӏэу зэрэзэрагъэшӏэщтым нахь зэрэзэрагъэшӏэщтым пылъэу джа зэготэу унагъори еджапӏэри зэготэу кӏо зыхъурэм бзэри нахь къызэтенэщт. Шъыпкъэ десэгъаштэ еджапӏэхэр тэрэзэу лажьэхэрэп аӏоу къаӏоу зэхэохы. Джа кӏэлэегъаджэу еджапӏэмэ аӏутхэми джа фэдэ къабзэу ны-тыхэм апае аӏуи зэхэохы. Арау шъыпкъэр зэготын фаех. Сыда пӏомэ тэ гущыӏэм пае тызэутэкӏырэр. Сэри сабыйхэр унагъом адыгабзэкӏэ тыщэгущыӏэ. Ау щагум тызэрикӏэу зыдэгущыӏэн яӏэжьэп адыгабзэкӏэ. Зышӏэ дэмытэу щытэп. Сыда пӏомэ нэбгыритӏу нэбгырищ узэгъусэу тӏур уадыгэу зыр урысмэ сыдыр ара къыхэпхыщтыр урыгущыӏэн урысыбзэр ары. Джащ къыхэкӏэу тиамалхэри макӏэ мэхъу. Сыда пӏомэ тэ тызэрагъэсагъэр сыд? Тэ тичӏыгу тис нахь мышӏэми бзэр зымышӏэу къытхэтым шӏыным пае тэ тыбзэ тыукъозэрэ бзэри зыщыдгъэгъупшэжьыгъэ. Ау ащ иекӏолӏакӏэ нэмыкӏын фаеу сэ къысщэхъу. Джа ти исхэу, урысхэу урысэу къытхэтхэми шъхьэкӏэфэныгъэ къытфашӏы, тикультури тибзи агъэлъ. Джа тэ тыбзэ зэрэдгъэлъапӏэрэм фэдэу ядгъэлъэгъу тыбзэ зэрэдахэр ядгъашӏэу тадэгущыӏэу урыс кӏалэми адыгэ. Дэжь джары дэгъур, джары тэрэз. Ар ау хабзэм къытхилъхьагъ, ар хэукъоныгъэу, шъхьэкӏэфэныгъэр къытымышӏэу цӏыфэу тэ тыбзэкӏэ тыгущыӏэныр. Джар къытхилъхьагъэшъ, ащ къыхэкӏэу тэри тыбзэ нахь кӏодыгъошӏу хъунэу ары зэрэхъурэр. Сыда пӏомэ унагъор унагъу шъхьаемкӏэ узикӏэрэ хэта уздэгущыӏэжьыни. Джа фэдэ къабзэу кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэхэр. Сэ сикӏалэ гущыӏэм пае кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм макӏо, адыгабзэкӏэ мэгущыӏэ. Арау мэфэ реным кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм дэгущыӏэн зыдэгущыӏэн иӏэпагъэкӏи зыӏыгъхэм къафадэрэп. Сыда пӏомэ ахэр урысых, кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэми урысыбз зэрахьэрэр бзэу. Ары афадэрэп бзэм рыгущ ежь адыгэ цӏыкӏитӏур зэдэгущыӏэнхэ. Ар шъырэ бо ӏофышху, бо гумэкӏыгъошху. Хэкӏыпӏэ иӏэу къычӏэкӏын арау зы лъэныкъо хэкӏыпӏэп мыр. Лъэныкъо пчъагъэм, лъэныкъо пстэу щыӏэхэм зэрэбгъэубытыни джар хэкӏыпӏэу горэ къыфэбгъотын фай. Амалэу щыӏэмкӏэ унагъор ары нахь мышӏэми джа дгъэфедэзэрэ бзэр зэрэфэлъэкӏэу тэгъэпсэу. Ара, упсэу, упсэу Тхьэ зэхуэхъу. Арина, къеблагъэ, уэри мы упщӏэ дыдэм сыт хуэдэ гупсысэ уиӏэ? Нобэ хэкум уеплъу щытмэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым. Адыгэбзэ псалъэхэр хэт, пщэдей ахэри нэхъыбэ хъуну пӏэрэ, хьэмрэ мащӏэ хъуну пӏэрэ? Дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Къэбэрдейр адыгэбзэр мащӏэкъым, ауэ зы илъэс бжыгъэ гуэркӏэ узэӏэбэкӏыну щытрэ уегупсысыжмэ, нобэкӏэ хамэбзэм, урысыбзэм тегъэщӏар ди жагъуэ зэрыхъунщи нэхъыбэ мэхъу. Дыхуей дыхуэмейми ар пэжщ. Мис мы ди нэхъыжь лъапӏэм зэрыжиӏащи, нобэкӏэ тлъагъур сыт? Еджапӏэм адэ-анэм игъэкъуаншэу, моуэ гукъанэ къыхуищӏу, унэм щепсалъэӏым адыгэбзэкӏэ жиӏэу, модэкӏэ адэ-анэм еджапӏэм тэмэму щрагъаджэкъым жиӏэу мис ауэдэу щытщ. Ауэ лъэныкъуэ зырызкӏэ уеплъу щытмэ, еджапӏэм ди адыгэбзэ, адыгэ литературэ урокхэр ягъэмащӏурэ, ягъэмащӏурэ нобэ мащӏэ дыдэ хъуа. Школым кӏуэ сэ си еджакӏуэм псалъэм щхьэ къызощтэри, адыгэ литературэр тхьэмахуэм зэ, адыгэбзэр тхьэмахуэм зэ иӏэура. Иджы девгъэгупсыси, тхьэмахуэм зэ адыгэ литературэм уоджэ, адыгэбзэкӏэ уопсалъэ, ар дакъикъэ плӏыщӏрэ тхурэ хъуура. Адыгэбзэ фӏыуэ пщӏэн щхьэ, унагъуэм ущыпсалъэр хъарзынэщ, ауэ унагъуэм узэрыщыпсалъэ бзэмрэ литературэ бзэмрэ литературэ бзэр нэхъ убгъуауэ, нэхъ къулейуэ щытщ. Дакъикъэ плӏыщӏрэ тхур ди жагъуэ зэрыхъунщи мащӏэ дыдэщ школымкӏэ. Ауэ адэ-анэм я къалэнри ящхьэщысхыну сыхуейкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ унагъуэм уэ урысыбзэкӏэ ущызэпсалъэу, урысыбзэкӏэ нэхъыбэу сабийм уепсалъэу, сыт хуэдэ гукъыдэж иӏэжыну сабийм? Зыри иӏэнукъым. Урысыбзэр нобэ дауэ зэрыжаӏэр? Урысыбзэр нэхъ тыншу къащтэ, ди бзэр гугъущ жаӏэ. Уэ уадыгэу уи бзэр уфӏэгугъужу щытмэ, нэгъуэщӏхэм сыт жаӏэнур? Сэ си унэм сабий щӏэсхэр фӏы дыдэу сыт хуэдэ упщӏэми икӏи жэуап къуатыфыну, адыгэбзэ фӏы дыдэу иращӏэ, иропсалъэ. Ауэ мис ди нэхъыжьым зэрыжиӏащи, Къэбэрдейм адыгэбзэм къэралыгъуэ статус диӏэу щытщ. Ауэ а зэрыжиӏам хуэдэ дыдэу, зыгуэр зы щӏыпӏэ нэхъ мащӏэу щӏын хуей хъумэ, зыгуэр мардэхэм щыщ еджапӏэм дипӏытӏэн, ауэдэу жысӏэнщи хуей хъууэ щытмэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи адыгэбзэр хелъафэ. А еджапӏэр къыщаухым дей, курыт еджапӏэр къыщаухым дей, экзамен ятыр къызощтэ. Ӏэмал имыӏэу еджапӏэр къиухыу аттестат сабийм къратыжын щхьэкӏэ итын хуей единый госэкзамен жыхуиӏэр, ӏэмал зимыӏэ мардэхэм математикэ, урысыбзэхэр хэтщ, псоми дощӏэ. Аращи, адэ-анэм сыт и къалэныр? И къалэныр дауэ ищӏми, Еджапӏэ нэхъыщхьэ щӏэтӏысхьэн щхьа экзаменыр абы иригъэтын хуейщ. Аращи, сом иӏэми, ӏэмал иӏэми псори къегъэсэбэпри, сабийр а урысыбзэм нэхъ тегъэщӏауэ ирегъаджэ, математикэм егъэджакӏуэ къыхуещтэ. Мис апхуэдэ дыдэу а къэралыгъуэм псалъэм щхьа а сабийм ириубыдылӏэрэ, мис а ӏэмал имыӏэу итыну экзаменым ар хигъэхьатэмэ псалъэм щхьа. Адыгэбзэри фӏыуэ нэхъыфӏу яджынут. Ар къэралыгъуэм хузэфӏэкӏыну щытщ, ауэ, ну, дауэ зэрыжысӏэнур, егъэджакӏуэхэм абы и унафэ къытлъыскъым, дэ къытлъысыращи зэрытхузэфӏэкӏкӏэ. Итӏанэ къыхэзгъэщыну сыхуейт иджысту нэхъ щӏалэгъуалэ балигъ хъуахэм сакӏэлъоплъри, унагъуэ хъуакӏэу, сабий ягъуэтауэ, мис а зэманым нэса иужькӏэ, а ныбжьым нэса иужькӏэ, дэ дауэду урысыбзэкӏэ дымыпсалъэми, инджылыбзэкӏэ дымыпсалъэми, дэ урыси дыхъунукъым. Дэ нэгъуэщӏ лъэпкъи дыхъунукъым. Дэ дыадыгэщи, бзэр тщӏэ дымыщӏэми адыгэу дыкъэнэжыну. Мис ар къагурыӏуэу зы пыухыкӏауэ зы ныбжь гуэрым нэса иужькӏэ, я сабийхэр щыгъэтауэ кхъыӏэ адыгэбзэ сыгъащӏэ жаӏэурэ ауэдэу зыкъытхуагъазэ. Къащтэжу адыгэ алыфбейр зрагъащӏэу, адыгэ псэлъэкӏэ зрагъащӏэу, псалъэм щхьэ гуфӏэгъуэ сыкӏуат, хьэгъуэлӏыгъуэ сыкӏуати, щысу хъуар адыгэт, адыгэбзэкӏэ хъуахъуэти, сыхъуэхъуэну къыщыслъысым щыгъуэ емыкӏу къэсхьащ, адыгэбзэ сщӏэну сыхуейщ жызыӏэу урохьэлӏэ. Ар гъащӏэм зы щытыкӏэ гуэр иуву е бзэр зэримыщӏэм теукӏытыхьамэ, е зэрыадыгэр, адыгэ хабзэри бзэри псори зэрищӏэн хуейр къыгурыӏуэжа иужькӏэ, итӏанэ хъунщ цӏыхум къыщыгурыӏуэр. Езыми ищӏэну хуейщ, и бынми иригъэщӏэну хуейщ. Ауэ дэ нэхъ нэхъ дрихьэлӏэу хъуащ нобэ зэманым. Аращи, адыгэбзэм моуэ нэхъ зратыжауэ, нэхъ яджыну хуейуэ, нэхъ къыдахыжу къысщохъури, си гур согъэфӏ. Аращи, пщэдей адыгэбзэкӏэ псэлъэн щыӏэ жыпӏэрэ укъызэупщӏу щытымэ, зы дакъикъи си нэгу къыщӏэзгъэхьэкъым щымыӏэну. Щыӏэнущ Алыхьым жиӏэм. Нэхъыбэж дыхъужурэ дыкӏуэнущ, нэхъ къащтэжурэ. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм. Мы ӏуэхур тӏэкӏу гугъущ, яни нэгъуэщӏ хэкум и хьэлыр нэгъуэщӏи мо адыгэбзэр унагъуэм псалъэу хуэдэ щыӏэщ, ара? Диаспорэм уеплъу щытмэ, тӏэкӏу нэхъ гугъущ. Унэхэм адыгэбзэр зэрамыхьу къэнэжахэщ, яни яцӏыхуари, яцӏыхури, яни адыгэбзэ яцӏыхухэм псэлъэжьэм адыгэбзэкӏэ унэм, унагъуэм. Аращи, ар тӏэкӏу нэхъ гугъу къыщӏэкӏынщ, ауэ абым дыдэпсэлъыхьын абы иужькӏэ. Суӏад, уэ уи декӏэ сыкӏуэну сыхуейт мы упщӏэ дыдэм. Фэ фи декӏэ нэхъ ӏуэхур нэхъ гъэщӏэгъуэн къыщӏэкӏынщ, фэ фи бзэр тӏэкӏу нэхъ ди гуапэ дыдэу яни дощӏ зэрыфхъумар, фи урамхэм цӏыхухэр адыгэбзэкӏэ псалъэу. Ауэ нобэ глобализацие жыпӏэмэ, цӏыхухэр нэгъуэщӏыбзэ, хамэбзэхэр нэхъ зэгъащӏэу щӏадзэ, нэхъ гулъытэ ящӏ, нэхъыбэу ящӏ, ара? Фэ фи декӏэ дауэ хъур фи ӏуэхур? Иджыпсту адыгэбзэ псалъэхэр куэд къыщӏэкӏынщ, ауэ пщэдей и хьэлыр дапхуэдэу щытыну фыщыгугъэрэ абым тепсэлъыхьмэ ди гуапэ. Дэгъу. Кӏо, тадэжь дэс ау адрэ адыгэхэмэ яфэдэу, адрэ нэмыкӏырэ къэралмэ исмэ яфэдэу, тэри а цивилизацием иягъэ къэкӏо. Ишӏуагъэ къэкӏо, иягъэ къэкӏо. Сыда пӏомэ нахьыбэу непэ интернетым еплъых, нэмыкӏ бзэхэр къаубытых. Унэм тыщэгущыӏэ адыгабзэкӏэ, адыгабзэкӏэ тызэрэгущыӏэрэ, кӏо нэмыкӏырэ бзэхэр хэтыгъахэ, ау адыгабз тызэрэгущыӏэ. Ар пэтыби нахьыбэу тикӏалэмэ яшӏэрэр инглизыбзэр ары. Унэми инглизыкӏэ тыщыгущыӏэрэп. Еджапӏэми адыгабзэкӏэ зэрыщыгущыӏэхэрэр, кӏо мыдрэмэ къызэраӏуагъэм фэдэу тэри нахь макӏэ яшӏы зэпыт. Тхьамафэм зы зы еджэгъу уиӏэфэкӏэ сыхьат фэшӏкӏэ уащыхэбгъэхъошъутэп. Ау ежьыхэр зэдэгущыӏэжьхэ хъумэ адыгабзэкӏи зэдэгущыӏэжьыщтыгъэх. Непэ нахьыбэр шъолъэгъу корона, зао, джа фэдэу нахьыбэ унэм исхэу онлайнэу зэ еджэх, зэдэгущыӏэх. Нахьыбэрэ уахътэу ягъакӏорэр непэ ныбжьыкӏэхэм япэу тэ тикӏырэри урамым тыщыджэгутыгъ. Янахьыбэмэ телевизионым теплъытыгъ. Непэ интернетым еплъых, ямобайлхэр яӏэмэ ярилъ къызэрыхъухэу, илъэс илъэситӏу зиныбжьым къыщегъэжьагъэу зэпсэуми нэнэжъи тэтэжъи нэсэ хэти мобайл иӏэ илъ. Мобайлым янахьыбэу къыридзэрэр инглизи. Арти къаубыты яныдэлъфыбзэм фэдэу. Непэ тиӏелэмэ гъэшӏэгъон гор а инглизие зэрашӏэрэр ныдэлъфыбзэм фэдэу яшӏэн. Ар къызаубытыгъэр еджакӏорэп, еджапӏэрэп джи унэрэп джи. Еджапӏэм рагъаджэ инглизие, ау афэдэ афэдиз дэдэу ныдэлъфыбзэм фэдэу ушӏэнэу щытэп. Унэм ежьыхэмэ мобайлым еплъхэу джыщтэу зэрагъашӏэ. Адыгабзэ яшӏэ, ау неущ адыгабзэ яӏэнэу сыщэгугъы Тхьэм иӏомэ, амэ неущымкӏэ кӏэрэп зэрэхъутыр. Сыда пӏомэ нахь нахь къабэкӏы инглизиер, нэмыкӏырэ бзэхэр янахьыбэу. Тызисым еджапӏэм рагъаджэх арапыбзи, джуртыбзи дэгъу дэдэу ярагъашӏэх. Джуртыбзэр, джурт хэгъэгуба тызисыр. Ащ а бзэр пшӏэн фай улэжьэн хъумэ, урамым урикӏон хъумэ. Арапыбзэри исых моу арап зышӏэхэрэр, тикъуаджи дэсых арап зышӏэхэрэр, ахэми уадэгущыӏэн пшӏэн фай, ау нахьэу яшӏэрэр инглизиер ары. Етӏанэм къыӏуагъэба сикӏалэ зыкӏорэм еджапӏэм урысыбзэкӏэ гущыӏэн фай. Тэ тадэжь зэрэщытыр, тадэжь Рыхьанием, Кфар-Камэм нахьыбэ дэсыр адыгэ закӏ Рыхьанием, ау ищанэ арап хэсхэмэ, непэ классым ихьэмэ ищанэ арап, адрэхэр адыгэх. Иджы кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм илъэсищ зиныбжьы зыкӏорэм къыдэгущыӏэ кӏэлэегъаджэр адыгэ, адыгэм адыгабзэкӏи къадэгущыӏэ, арапыбзэкӏи къадэгущыӏэ. Арти джыркӏэ непэ адыгабзэр къаухъумэ, фаеми фэмыеми. Ипэу тэ тиуахътэ зыхъум, тыцӏыкӏу зыхъум адыгабзэкӏэ зэрэгущыӏэтыгъэх. Иджы арапхэми ахэри къэущыгъэх, яфай ежьхэми ябзэ къаухъумэнэу. Арти ахэми яӏо тэри тибзэкӏэ шъукъыдэгущыӏэнэу тафай ыӏозы, ежьырхэми джа фэдэу ябзэмэ япылъ. Ау тэри къэтыухъумэн фае джа фэдэу тынахьыбэ хъумэ адыгэхэмкӏэ, адыгабзэкӏэ гущыӏэнэу тиегъэджакӏохэр адыгэхэу. Сыда пӏомэ арап къипщи нэмыкӏырэ къуаджэ горэм къипщи ебгъаджэмэ ишӏэтэп, къадэгущыӏэтэп. О джа тиегъэджакӏохэр зэрэадыгэм фэшӏкӏэ ишӏуагъэ къэкӏо, ау джыр илъэс заулэ блэкӏэу зызэблэхъухэрэм сыд хъутыр сшӏэрэп, ау тикӏалэхэр къэхъухэрэр бзэр яӏулъэу къэтхьэу нахьыбэ тыубагъомэ къэси адыгабзэр къэнэтэу сеплъы Тхьэм иӏомэ. Тхьэм жэмэ, Тхьэм жэмэ, нтӏэ аращ. Аткӏэ мыпхуэдэ упщӏэ щыщыӏэщ, ауэ куэдрэ зэхыбох хэкум пщӏантӏэм сабийхэр хэкум жыпӏэмэ, урысыбзэкӏэ фӏэкӏа щырыпсалъэкъым. Диаспорами тыркубзэ е арабыбзэ е нэгъуэщӏыбзэхэр. Дауэ фыгугъэрэ сабийр дыдейуэ щытыну папщӏэ адыгэбзэкӏэ унагъуэр, урамым, еджапӏэм псэлъэну хуейуэ щытыну пӏэрэ нобэ? Хьэмрэ бзэр щытыкӏэр къэгъазэ имыӏэу кӏуэдауэ щыту пӏэрэ? Зэуал, уэ уи гупсысэм абым тепсэлъыхьмэ, ди гуапэу. Къэкӏуэнур зыщӏэр Алыхьталэращ, ауэ дэри зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дауэ зэрыжиӏар, Алыхьым щыгугъ, ауэ уэри пхуэщӏэр щӏэ. Мис апхуэдэу зэрытхузэфӏэкӏкӏэ тщӏэн хуейщ. Иджы сызэреплъымкӏэ, сыт хуэдэ ӏуэхурикӏ модэ жыхуаӏэм хуокӏуэ. Модэ фощӏэ, пэжкъэ? Нобэ зыр нэхъ къыхэӏэтыкӏауэ ягъэлъапӏэу мэхъу. Нобэ адрей махуэм зыгуэр. Абы хуэдэу адыгэбзэри модэ щӏын хуейщ. Адыгэбзэкӏэ абы къизгъэкӏыр. Адыгэбзэкӏэ умыпсалъэмэ, мис нетӏэ Аринэ зэрыжиӏам хуэдэу, мис а нэщхъеягъуэ хъумэ, хьэгъуэлӏыгъуэ кӏуэмэ, псори адыгэбзэкӏэ псалъэ уэри упсэлъэн хуей хъууэ, ущымыпсэлъэфкӏэ уоукӏытэ. Мис апхуэдэу япэм адыгэ къуажэхэм урамым къыщыпхуэза нэхъыжьым уигъасэ хъунут. Зыгуэрэ мыхъумыщӏэу пщӏамэ, Мыр тэмэму пщӏэкъым жэуэ къыбжиӏэни хуитт сыт хуэдэ нэхъыжьым. А нэхъ лӏыжь бзаджэхэм я баши къыщыпхуаӏэти хъут. Ауэ иджысту, мис иджысту ари хъукъым. Сыту жыпӏэмэ, хамэ сабийм зыгуэру жепӏэну, хамэ сабийм зыгуэркӏэ апхуэдэ ӏуэхукӏэ зыхуэбгъэзэну, мыр тэмэму пщӏэкъым жэуэ жепӏэнуи кърагъэзэгъыжкъым. Ауэ зэрыщытын хуейр арат. Адыгэбзэ зымыцӏыхум зыхэтхун жысӏэкъым, ауэ нэмыплъ тӏэкӏу етту, дгъэукӏыту щытын хуейт. Адыгэбзэ уадыгэу, адыгэбзэ умыщӏэныр емыкӏуу къыщыхъуу гъэпсын хуейт. Ар зэрытщӏыну ӏэмалыр сэ сщӏэкъым, ауэ ӏэмалыр аращ, дызэщымышыну, дызэщымыукӏыту, емыкӏуи къыхэмыкӏыу адыгэбзэ щумыщӏэкӏэ. Дэ гъащӏэ цӏыхум и гъащӏэм, цӏыхухэм я гъащӏэр зэхуэдэкъым. Хэти адыгэбзэ къицӏыхуну ӏэмал игъуэтакъым. Зыщӏыпӏэ хамэ къэрал щыпсэуа е Урысейм и зы нэгъуэщӏ адыгэбзэ щыземыкӏуэ щӏыпӏэ гуэрэ щыпсэуа, апхуэдэу зымыцӏыхуам емыкӏу иӏэкъым. Ауэ и адыгэ унагъуэ ису, адыгэбзэ еджапӏэхэм щиджауэ, адыгэбзэкӏэ иримыпсалъэ, мис адыгэбзэ зэригъэщӏэну ӏэмал иӏэу зэримыгъэщӏамэ, мис абы емыкӏу хуэщӏын хуей. Сэ зы щапхъэ къэсхьынщи, сэ шынэхъыжьитӏ сиӏэщ, зэтӏолъхуэныкъуэхэу. Ахэр здеджар, еджапӏэ здеджам адыгэбзэ яджу щытакъым. Арати, школыр, еджапӏэр къауха нэужькӏэ къулыкъум яша, дзэм яшахэр. Дзэм ямышэ щӏыкӏэ сэ зым, си къуэшитӏым я зым пщыхьэщхьэ къыщыкӏуэжкӏэ, еджапӏэм къэкӏуэжа нэужькӏэ, сэ апщыгъуэм етхуанэ, еханэ классым сыхэсти, сэ адыгэбзэр езгъэщӏауэ щыта, тхэкӏэ, еджэкӏэр езгъэщӏауэ щыта. Адрейм фӏэӏуэхуакъым. Адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ, нобэ къыздэсым Алыхьым и шыкуркӏэ адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ, ауэ тхэн еджэныр адыгэ хьэрфыр зэригъэщӏатэкъым. Иджы къулыкъум здэщыӏэхэм адыгэбзэ зэзгъэщӏам письмохэр адыгэбзэкӏэ къытхуитхт, модрейм урысыбзэкӏэ къытхуитхт. Икӏи щахуедгъэхькӏэ шхын гуэр ди анэм зыгуэрэ хуегъэхьын хуей, тӏэ хурагъэхьу щыта посылкэ жытӏэрэ щахуедгъэхькӏэ ӏэмал имыӏэу адыгэбзэкӏэ тхауэ тхылъ къысхудэфлъхьэ жиӏэт, адыгэбзэкӏэ еджэу зезгъэсам. Мо мес зы унагъуэм къэхъуа зэтӏолъхуэныкъуэщ, зы махуэм къэхъуахэщ, ауэ я еплъыкӏэ зэхуэдэтэкъым. Цӏыхухэри апхуэдэт. Апхуэдэу щыщыткӏэ жысӏэну сызыхуейр адыгэбзэ къицӏыхуну ӏэмал иӏэу щытауэ зэзымыгъэцӏыхуахэм, апхуэдэ къабзэу и быным иригъэцӏыхуну ӏэмал иӏауэ къэзымыгъэсэбэпахэм, мис ахэм емыкӏу яхуэщӏын хуей. Езы абы я бын дыдэми емыкӏу къыхуащӏыжынущ абы. Иджы ноби зэхыбох куэдрэ. Сыт адыгэбзэ щӏызэвмыгъэцӏыхуар жаӏэу адэ-анэм щепсэлъэж. Абы и ӏуэхукӏэ нетӏэ жысӏа Арини сэри дызэакъылэгъуу адэ-анэхэм еджапӏэр ягъэкъуаншэ, еджапӏэм адэ-анэхэр ягъэкъуаншэ жаӏэу. Ауэ Тыркум дей къапщтэмэ, еджапӏэ ягъэкъуэншэну ӏэмал щыӏэкъым, сыту жыпӏэмэ еджапӏэхэм щаджакъым адыгэбзэр, щаджкъым. Дежым унагъуэ дыдэращ нэхъ къалэн зыхьыр абы и ӏуэхукӏэ. Хасэхэм яхузэфӏэкӏыр ящӏэ. Абдей мис дэ дыкъыщыкӏуагъащӏэми, тӏэкӏуи абы тхэн, еджэн къуэдейр ядгъэцӏыхуу абыи тӏэкӏу щедгъэджахэу щытащ. Дэр пэмыщӏу иджыстуи нэгъуэщӏ гуэрхэми ирагъаджэ. Ауэ нэхъыщхьэу унагъуэращ мыбдежым хэкӏыпӏэу щыӏэри, унагъуэм къытохуэ. Мис дыгъуаси жысӏащ, щапхъэу къызохь, мыбдежым хасэм дыщрагъэблагъэкӏэ, мис илъэсым и пэщӏэдзэм лэжьэну бжьыхьэм дей хасэ зэхуэс ящӏ, илъэсым ирилэжьыну, зэлэжьынухэр ягъэнаӏуэ, икӏи май, накъыгъэ мазэ, адрей гъэмахуэ мазэм нэмыс щӏыкӏэ Абдей тӏэкӏу татил зыгъэпсэхуакӏуэм емыжьэ щӏыкӏэ, илъэсым ялэжьар къапщытэжу ирагъэкӏуэкӏри, мис абдежым уи гур хохъуэ, сценэм темыхуу сабийхэр адыгэбзэ жаӏэу, адыгэ къафэ къафэу, ирагъэсахэу. Псалъэм папщӏэ, дэ ди къудамэ къэзыуха адыгэ бзылъхугъэ цӏыкӏу иджысту Псынэ жэуэ зы гуп къызэригъэпэщауэ фӏы дыдэу адыгэбзэ щарегъэдж. Дэ университетым дэ ди къалэныр балигъ хъуахэр, диплом зиӏэну зыхуейр адыгэбзэ едгъэджыныращ, мис мохэми ӏуэхушхуэ ящӏэ. Иджы апхуэдэу щыщыткӏэ, Аринэ зэрыжиӏам и къыщӏэзгъэбыдэу зы жысӏэн, дыгъуасэ Адана дей зылӏ къытхуэзати, абы къыдзэгъусати, абы жиӏара. Налшык кӏуэрейуэ щытщ, макӏуэ, уеблэмэ унэ къыщищэхуауэ, абы апхуэдэу щытщи, япэ дыдэ Налшык сыкӏуэу щыщӏэздзам елъытауэ, иджысту Налшык къалэм адыгэбзэ нэхъ щызэхызох, жиӏащ. Абы ущымыгуфӏыкӏыну ӏэмал иӏэкъым, ауэ абы дигъэбэлэрыгъын хуейкъым. Мис мыпхуэдэу щхьэж хузэфӏэкӏыр ищӏэн хуейуэ къызолъытэ. Упсэу, упсэу, тэмэм. Русет, уэри уи дей сыкӏуэн абым теухуауэ. Хэкум жытӏащ мо сабийхэр уэрамым урысыбзэкӏэ нэхъ псалъэу я еджапӏэм, я сэ сщӏэрэ ахэр псори урысыбзэ нэхъ яцӏыху. Адыгэбзэм мы сабийр дэ ди деж жытӏэн, яни адыгэу жытӏэн папщӏэ. Адыгэбзэр уэрамхэм, еджапӏэхэм, сэ сщӏэрэ унагъуэхэм псэлъэну хуейуэ щыту пӏэрэ, зэхахыну хуейуэ? Уэ уи гупсысэм теухуауэ къыджепӏэмэ, сыт жыпӏэфын? Ащ иӏофкӏэ сэ къэсӏонэу сызыфаер урамым къыкӏыщымыӏурэр тэ тадэрэ урысхэр бэу къытхэтых. Ащ ыпкъ къикӏырэ адыгабзэри къызэрэӏушъунэу бэу къэӏурэп. Ипэми къэсӏогъагъ сыкъызэгущыӏэм ары пэрыохъу къытфэхъухэрэмэ язэу щыщ. Джырэ сабыйхэр адыгабзэм рыгущыӏэнхэу кӏэбгъэгушӏуным пае о уищысэхэр къябгъэлъэгъун фае. Уижъ щысэ уимыгъэлъэгъоу ори угущыӏэщтэп, хабзи зепхьащтэп. Арышъыры сэ непэкӏэ слъэгъурэр гущыӏэм пае кӏо сэ сыныбжьхэр сӏони мары ны-тыхэр сыздэщыпсэурэ унэм сызыкӏэкӏэрэ адыгабзэкӏэ мэгущыӏэшъух, нахьыжъхэр зэдэгущыӏэх, ау етӏани сабыим зызыфагъазэкӏэрэ урысыбзэкӏэ зыфагъэзэн фаеу къычӏэкӏы. Къызгурыӏон слъэкӏырэп шъыпкъэу пӏощтмэ ай фэдэ шӏыкӏэхэр къызкӏыхагъафэрэр ны-тыхэмэ. Гукъэошхоу ащ сэ сыхэплъэ. Ежь сабыйхэр арышъыры гущыӏэм пае джа дэдэр ары. Зэгъусэхэмэ зы зымышӏэрэм джы тэщтэу о нэбгыритӏум адыгабзэкӏэ угущыӏэу гъогум урыкӏощта, ящанэр къыпхэмыгущыӏэшъоу, къыгурымыӏоу зигугъу пшӏырэр сытыр гугъу техьэ ащкӏэ тэ. Гугъушхо техьэ. Ар ау амал зэрэтиӏэу тэ тиныбжьыкӏэхэми зыкъаӏэтыжьынэу фай, бзэри зэрагъэшӏэнэу фай. Бзэ курсхэми макӏох, ежь адыгэхэр зэрэугъоих, джэгухэр ашӏых, зэхахьэхэр ашӏых, адыгабзэкӏэ зэрэгущыӏэнэу пылъых. Яныбжь хэкӏуатэ къос ныбжьыкӏэмэ къагурэӏо бзэм иӏэшӏугъэ. Пшӏыкӏутӏу, пшӏыкӏущ зыныбжьхэм агурыгъэӏогъуае мэхъу нахьыбэм ар. Арау нахь зиакъыл иуцуагъэ цӏыфхэм абзэ къапхъотэжьы пӏомэ ухэукъощтэп. Арышъыры. Кӏо къины нахь мышӏэми, макӏэ нахь мышӏэми къызэрэщыӏорэр адыгабзэр. Кӏо тэри тыгу дгъэкӏодырэп тиӏоф нахьышӏу хъунэу. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Мо зыгуэру сыноупщӏынут, Русет. Дэ ди сабийхэр инглызыбзэр нэхъ фӏыуэ ящӏ. Уеплъу щытмэ, унагъуэм инглызыбзэр яцӏыхум, ира yani анэдэлъхубзэ, адэ-анэхэр бзэр яцӏыхум дэгъуэу, ауэ я сабийхэр фӏы дыдэу мэпсалъэхэ. Ари унагъуэм зэхахкъым, ауэ сэ сщӏэрэ, я еджапӏэм, я телевидением, телевизионым, я зыгуэрхэм еплъу щытщ. Дауэ адыгэбзэр апхуэдэу дгъэсэбэпыфыну пӏэрэ? Джа Ютубым къихьэхэрэр адыгабзэкӏэ къэӏоу нахьыбэ тшӏын фаер. Фае мультфильмэхэр адыгабзэкӏэрэ, фильмхэр адыгабзэкӏэрэ, адыгэ хабзэр къытфиӏуатэу. Джырэ сабыйхэр сыда зэплъхэрэр? Джа мультфильмэу зэплъхэрэр адыгабзэкӏэ къэӏожьыгъэхэу. Сабый цӏыкӏум гущыӏэм пае мары илъэситӏум щегъэжьагъэу хэсышъу аба телефонми ютубми. Джа ютубым зыхахьэкӏэрэ ебгъэлъэгъушъунэу адыгабзэкӏэрэ мультфильмхэр нахьыбэ ит ары тшӏэн фаер. Джары. Аращ. Упсэу, упсэу. Аринэ, фэри къэвгъэзэжащ. Мы упщӏэм къэдгъэзэжын сыхуейт. Мо хэкум уеплъу щытмэ, диаспорэми аращ. Адыгэбзэр урамым щрахым, рах, yani псалъэхэм, унагъуэми я бзэр нэгъуэщӏ хамэбзэхэр, я урысыбзэ, я туркыбзэ дэнэ щыпсэуми. Нтӏэ, мы сабийхэр дэдейуэ жытӏэнумэ, мо адыгэбзэр унагъуэми урамыми щыпсэлъэну хуейуэ щыту пӏэрэ? Хьэмэрэ ар гугъу? Макъыр фӏыуэ иджыпсту сыкъихьэн. Къикӏа? Къысхуэгъуэтӏэ. Иджыри зэ Суӏэд, уэ уи дей дыкӏуэнщ. Мо нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэщ, упщӏэ сиӏэщ. Мы адыгэбзэ онлайн платформхэм егъэджэнымкӏэ платформэ егъэджэнымкӏэ икӏи аппликациону жыпӏаси, апхуэдэуи щыӏэщ, видео дерсхэри щыӏэщ, цӏыхухэр апхуэдэу ирагъаджэ адыгэбзэр. Ауэ упщӏэр аращ, сыт хуэдизкӏэ сэбэп хъур? Уэ уи опытым, уэ уи еплъыкӏэхэм. Сызэрэхаплъэрэмкӏэ, ар ишӏуагъэ къэкӏоу сеплъы онлайн дерсхэми, аппликациеми зэбгъэшӏэнми. Сэ сишъхьэкӏэ туркыбзэ зытӏэкӏу зэзгъэшӏагъ, тадэжь туркыбзэ сигущыӏэрэп. Сызэреплъырэ телевизионым ютубымрэ саплъэу, етӏанэми аппликациекӏэ зытӏэкӏу зэзгъэшӏагъ, зэбгъэшӏэшъут. Ахэмэ яшӏуагъэ къэкӏо. Онлайнми ары, онлайнкӏи езгъэджагъэу сыщыт. Нэмыкӏырэ бзэхэри рагъаджэх, джа фэдэу сэлъэгъу инглызыбзэ хъун, урысыбзэ хъун, нэмыкӏырэ бзэхэри ары. Ишӏуагъэ зышӏу къакӏо. Кӏо уеджагъэмэ яужым зэбгъэшӏагъэмэ къыпщымыгъупшэнэу урилэжьэн хъумэ цӏыфхэр уадэжь ӏутын фай уадэгущыӏэнэу. Бзэ зыпшӏэхьахэрэм уримыгущыӏэжьы хъумэ къыпщыгъупшэт. Изакъоу щысыр, изакъоу псэурэр адыгэ идэжь ӏумысхэ хъумэ, мафэ къэси зыгорэ имылъэгъоу дэмыгущыӏэ хъумэ, дэмыгущыӏэшъу хъумэ къин мэхъу. Ау ишӏуагъэ къэкӏо ахэм зэбгъэшӏэшъут онлайнкӏи. Нтӏэ, унагъуэм зэрыхамых адыгэбзэр онлайну зэхах. Ари тӏэкӏу сэбэп къэхъункӏи къыщӏэкӏынщ, ара? Ары, сыда пӏомэ тэ унэмкӏэ инглызыбзэ тыгущыӏэрэп. Кӏо гущыӏэ хэтыгъахьэ зы гущыӏэ заулэ, ау тыгущыӏэу тыщытэп инглызкӏэ тызэдэгущыӏэу. Кӏо сипшъашъэхэмэ ежьырмэ язакъоу зэрагъэшӏа, сэ сиемэ язакъоп. Тадэжь дэсхэмэ зэпсэуми яунэмэ зыци инглызые гущыӏэрэп яунэ. Хэтыгъахьэми джуртыбзэ, арабыбзэ хэтыгъахьэми инглызыер янахь макӏ хэтыгъахьэрэр. Ау Илъэсищ зи ныбжьым къыщегъэжьагъэу тӏокӏрэ тфырэ зи ныбжьым нахьыбэр дэсыр яшӏэ инглизыбзэр ныдэлъфыбзэм фэдэу. Сыд ар къызхэкӏырэр? Ютубым еплъых, мобайлым еплъых. Ежьырмэ ежьырмэ язакъоу зэрагъэшӏагъ. Мультифильмхэм яплъы. Зы псэу ялъэгъухэрэр нахьыбэр инглизыбзэ. Зым зыр нахь дахэу, гъэшӏэгъонэу. Ежьырмэ язакъоу зэрагъашӏэ дэгъу дэдэу. Джы фэдэ къабзэу тэри адыгабзэ тшӏымэ, нахьыбэ тшӏымэ, тырелажьэ, щыӏэ хъугъэ тэри нахьыбэ нахьыбэ къыралъхьэ хъугъэ сэлъэгъу хэхъо зэпыт. Еным бэмэ къырадзэ хъугъэ. Джар нахьыбэ хъумэ хъумэ ти кӏэлэцӏыкӏухэми хэти кӏэлэцӏыкӏумэ язакъоп тэдрэ зы ныбжьи нахь инхэми нахь цӏыкӏухэми хэти ежь ищыкӏагъэр зеплъытыр нахь зыпызщэтыр зэфэдэп. Арба цӏыкӏухэр зеплъхэрэр шъхьафы, нахь инхэр зеплъхэрэр шъхьафы. Джа фэдэу иты хъумэ нахь зыпещэх, нахь еплъытых, нахь бзэри къэнэт. Гурыӏуащ. Упсэу, Суад. Арина, къеблагъэ. Сыноупщӏынущ мыпхуэдэу. Цифровизацие шынагъуэ щыту пӏэрэ хьэмэрэ къегъэлыныгъэ? Адыгэбзэр интернетым щекӏуэкӏхэр. Ар ди адыгэбзэм дэӏэпыкъуу щыту пӏэрэ хьэмэрэ дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Уи гупсысэм абы дыпсэлъ. Дэӏэпыкъуу къысщохъу, шэч лъэпкъ къытесхьэкъым. Сыту жыпӏэмэ, сабийр адыгэбзэкӏэ псэлъэн щхьэ сытым деи жызоӏэ. Псори къыздежьэжыр ар бзэм и закъуэкъым, ар гъэсэныгъи мэхъу, ар хабзи мэхъу, сыт хуэдэ и лъэныкъуэкӏи псори къыздежьэр унагъуэра. Еджапӏэм и къалэныр абы щхьэкӏи щхьэщысхкъым, ауэ унагъуэм къыщежьэр адэкӏэ еджапӏэр къыгуэувурэ, адэкӏэ сабийм езым зы гъэщӏэгъуэнагъ гуэр хилъагъуурэ, мис апхуэдэурэ псори зы хъужа иужькӏэ адыгэбзэр, адыгэбзэ ирехъу, нэгъуэщӏыбзи ирехъу, сабийр къызэрыдэпхьэхыу къысщохъу. Аращи, сабийр цӏыкӏу щӏыкӏэ псалъэм щхьэ мис иджысту искусственный интеллект жыхуэтӏыр адыгэбзэкӏэ къагъэпсэлъа псоми дощӏэ. Аращи, мис мы Инстаграм страницэхэм псалъэм щхьэ урохьэлӏэ напэкӏуэцӏхэм ди адыгэ таурыхъхэр, Мыщэ и къуэ Батыр дахэ дыдэу щӏауэ, щхъуэкӏэплъыкӏыу, дахэ дыдэу адыгэбзэкӏэ псалъэу, Шыкъумцӏий. Мис ахэр адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ къыщралъхьэм и дей, сэ си унэм щӏэс сабийр изогъэплъ, и фӏэгъэщӏэгъуэныщу йоплъ. Аращи, зы зэран хэлъу къэслъытэкъым. Ар зы етӏуанэрауэ, мис дуней псор дызыпызыщӏа интернетым. Адэ-анэр псалъэм щхьэкӏэ унагъуэми, еджапӏэми дауэдизкӏэ адыгэбзэкӏэ къыщепсалъэми е къомэщӏэкӏ, е сабийм фӏэгъэщӏэгъуэнкъым, псалъэм щхьэ къызоухэри. Урысыбзэмкӏэ нэхъ мэпсалъэ. Адэ-анэр нобэ ауэдэ зэманщи, нэхъыбэр мылажьэу хъукъым. Лэжьыгъэм епхамэ, зы щӏыпӏэ ишу еджапӏэ мыхъуу иджыри адыгэбзэкӏэ къыщригъэджэну, къыщыдигъэлэжьэну псалъэм щхьэкӏэ адэ-анэм зэман иӏэкъым. Аращи, мис онлайн жыхуэтӏэхэм псори дызыпызыщӏэмкӏэ, онлайнкӏэ сабийр ебгъаджэ мэхъу. Аращи, сэбэп фӏэкӏа зэран лъэпкъ зыри хэслъагъуэкъым. Сэ си илъэситху хъууращ си хъыджэбзри, псалъэм щхьэкӏэ егъэлеяуэ фӏыщӏэ хузощӏ. Сабий садым макӏуэри, зыгуэр щыӏэу, мероприятие зыгуэр щыӏэу драджа иужькӏэ, ӏэмал имыӏэу инджылыбзэкӏэ уэрэд жеӏэ, инджылыбзэкӏэ жызыӏэми яхэтщ. Ауэдабзэу ӏэмал имыӏэу зы усэ нэхъ мыхъуми, зы уэрэд нэхъ мыхъумикӏи кърагъэувурэ ягъэлъагъуэ адыгэбзэкӏэ жрагъэӏэр. Ар зи фӏыщӏэу сэ слъагъур гъэсакӏуэхэр зы, гъэсакӏуэхэм нэмыщӏкӏэ я нэхъыщхьэм. ӏэмал имыӏэу сыт хуэдэми адыгэбзэм хухэхауэ зы зэман гуэр кърат сабийхэм. Абы щхьэкӏэ хуабжьу согуфӏэ, фӏыщӏи яхузощӏ. Аращи, псори узыкъуэтын хуей, псори узыдэлэжьэн хуей. Бзэр нобэ мэкӏуэдыж, бзэр нобэ къыдэдмыхыжу хъунукъым жытӏэу, жытӏэ къудейуэ дызэхэскӏэ хъунукъым. Псори дызыкъуэту, псори дызыдэлажьэу щӏэблэ къыдэкӏуэтейм яхэтлъхьэн хуейуэра. Аращ. Упсэу. Нэгъуэщӏ упщӏэм де дыкӏуэнщ, мо къэралхэм, жылагъуэ институтхэм я егъэджэн еджапӏэхэм, еджапӏэ центрхэм, хасэхэми ари хохьэ. Я мыхьэнэр сыт адыгэбзэ зрагъаджэм? Сыт нэхъапэр? Езыр-езыру зэрырагъаджэу тхылъыр къыдэвгъэкӏыурэ, хьэмэрэ бзэр щыгъупщэжахэм анэ, адэхэр едгъэсэну хуей? Зэуал, уэ уи дей къыщӏэдзэнс, уэ уи гупсысэм дауэ уфеплърэ? Сабийхьэра дгъэсэну хуей, хьэмэрэ абыхэм я адэ-анэра? Зы гъэсакӏуэ, педагог цӏэрыӏуэшхуэ гуэрым жиӏауэ щытат. Сабийхэр сабий поколение жыхуэн, сабий поколение лӏакъуэ бжыгъэ дгъасэ нэхърэ зы балигъ дгъэсатэмэ, сабийхэр абыхэм ягъэсэжынут жиӏэу. Абы къизгъэкӏыр, абы щӏыжиӏар, мис иджыпсту узыщӏэупщӏам и жэуап хъунущ ар. Балигъхэр, адэ-анэхэр адыгэбзэм, анэдэлъхубзэм зэрыхущытым елъытащ сабийхэри зэрыхущытынур. Абы щхьэкӏэ мис мы хасэхэм Тыркум дей къызощтэри, хасэхэм хуит щащӏам щыгъуэм нэхъыбэу япэ дыдэ къекӏуалӏэу щӏэзыдзар балигъхэращ. Иужькӏэ ахэм я сабийхэр кърашалӏэу щӏадзащ. Япэ щӏыкӏэ къафэну ирагъасэ, джэгукӏэ гуэрхэм ирагъасэ, иужькӏэ бзэр зэрагъэцӏыхуну хуейуэ. Мис а джэгукӏэхэм, къафэхэм, уэрэд жыӏэным, мис ахэм хашэурэ бзэр мис абыкӏэ кърагъэцӏыхуу апхуэдэу кърагъэжьащ. Икӏи къызолъытэ хасэхэм лэжьыгъэшхуэ ялэжьауэ. Къапщтэмэ, Тыркум дей адыгэбзэр зэтезыӏыгъар мис апхуэдэ ядэми, ямыдэми, гъэпщкӏуами адыгэбзэр зэзыгъэцӏыхуну пылъахэра. Итӏанэ мыпхуэдэу щыӏэщ. Дэри дэ ди псалъэм папщӏэ сэ си ныбжьхэр къэсщтэнщи, мыдей апхуэдэу жаӏэ. Еджапӏэм дыщыкӏуам щыгъуэ, пэщӏэдзэ еджапӏэм дыщыкӏуам щыгъуэм зы тыркубзэ псалъэ дымыцӏыхуу дыкӏуащ, жаӏэ. Къуажэм къыщыхъуахэу, къуажэм щыпсэухэу. Иджыпсту Къайсэр ӏэгъуэблагъуэм щыӏэ къуажэхэр нэхъыбэу псэу дыдэ жысӏэнкъым, ауэ нэхъыбэу абы дэсахэр зы къэмынэ Къайсэр къалэм къэкуэша. Хэти Истамбыл, адрей къалэхэм зэбгрыкӏа. Урбанизацэ жыхуэтӏэр псори къалэм кӏуэныр абы къэса. Мис апщыгъуэм къуажэм щыдэсахэм щыгъуэм тыркубзэ дымыцӏыхуу пэщӏэдзэ еджапӏэм дыкӏуат жызыӏэхэм, мис ахэращ адыгэбзэр зэтезыӏыгъар. Сыту жыпӏэмэ къуажэм дей, унагъуэм дей, уэрамым къыдэкӏмэ адыгэбзэ зэрыпсалъэхэр, унагъуэми адыгэбзэ зэрыщыпсалъэхэр. Сэ тӏэ згъэщӏагъуэр мыпхуэдэу согупсысри, адыгэм тхыбзэ нэсу щиӏам, адэ тхыгъэ псалъэ, тхын, тхэн, сытхэр щыхэткӏэ, дауикӏ, тхыбзэ диӏауэ къыщӏэкӏынщ, жыдоӏэ. Ауэ, пэжыр жыпӏэмэ, нэгъэсауэ тхыбзэ щыдиӏар мис а совет зэманым къэкӏуа нэужькӏэщ. Абы ипэкӏэ тхыбзэ щымыӏауэ окулхэр, еджапӏэхэр, тыркубзэкӏэ жызоӏэ окул десащи. Еджапӏэхэр щымыӏауэ, еджапӏэхэм адыгэбзэ щамыджу илъэс мин бжыгъэм дауэ къыкӏуэцӏрыкӏа адыгэбзэр? Ар къыщӏыкӏуэцӏрыкӏар адыгэр зыгъэадыгэ щытыкӏэ гуэрхэм я нэщэнэ нэхъыщхьэу щытащ адыгэбзэр. Сыт хуэдэ лъэпкъми и лъэпкъыбзэр езым мыпхуэдэ лъэпкъым сыщыщ жезыгъэӏэнур псом япэ и бзэращ. Мис апхуэдэу жьэрыӏуатэкӏэ зэрахьэу, езы унагъуэхэм щызекӏуэу, апхуэдэу къэгъуэгурыкӏуа. Дэ къызэрысщыхъумкӏэ, мис мы еджапӏэхэм яджын зэрыщӏадзам, итӏанэ сыхьэт бжыгъэ куэду зэраӏэу щытам ӏейуэ дигъэбэлэрыгъа. Игъащӏэм апхуэдэу щытын тфӏэщӏа. Ауэ мис ягъэмащӏэу щӏадза дэнэкӏи апхуэдэу щыщыткӏэ Псори зэлъытыжар мес мотивацион жыдоӏэ ара, мотивация. Сыт? Инджылызыбзэ сыт щӏызэрагъэцӏыхур? Сыту жыпӏэмэ, абы гъуэгу къарет хамэ къэралхэм иджы мис мы зэхэзекӏуэ нэхъыбэ лъэкӏыныгъэ щагъуэтакӏэ. Апхуэдэу дэ къытхуэнэр нетӏэ зэрыжысӏауэ, адыгэу зытлъытэмэ, адыгэбзэр тщӏэн хуейщ. Икӏи хасэхэм нобэ къыздэсым мы дэ мис мы bölümым къудамэм, адыгэбзэ къудамэм дэ щедгъаджэр, дэ едгъаджэр балигъхэращ, дэ абы университет къыщӏыхьахэра. Нэхъыщхьэу иджысту иджырикӏ Тыркум дей адыгэбзэр къыщащӏэну, адыгэбзэр здызекӏуэну щыӏэр хасэхэращ. Аращи, абы куэд ящӏэ дыгъуасэ Адана дыздэщыӏам апхуэдэ къабзэу яфӏэгъэщӏэгъуэну, хуейхэу, адыгэбзэ зэрагъэщӏэну къекӏуэлӏам уагъэгуфӏэ. Икӏи илъэс къэскӏэ нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ ар. Мис абы дегъэгугъэ иджыри адэкӏэ адыгэбзэ щыӏэну. Иджысту Тыркуращ зи гугъу сщӏыр. Хэкумкӏэ уплъэмэ, апхуэдэ къабзэу лъэпкъым инстинкт самосохранения жэуэ урысым зыгуэрэ иӏэщ. Цӏыхум зэрызихъумэжыну ӏэмал шынагъуэ, кӏуэдыжынкӏэ зыгуэрэ къыщыщӏынкӏэ шынагъуэ къилъытэмэ, абы зы ӏэмал гуэрэ къыхуегъуэт. Лъэпкъми иӏэщ апхуэдэ щытыкӏэ йоувэ. Апхуэдэу Тхьэм жыжьэ куу дыхимыгъэхьэ, ауэ лъэпкъым зихъумэжыну, и бзэ къудейуэ щымыту, и хабзи, и бзыпхъи ихъумэжыну апхуэдэ ӏэмал къигъуэтыну жызоӏэ. Мис илъэс мин бжыгъэкӏэ адыгэбзэ къыщыкӏуэцӏрыкӏакӏэ, иджыри адэкӏи псэуну жызоӏэ. Тхьэм жиӏэм. Упсэу. Аринэ, къеблагъэ уэри мы упщӏэ дыдэм. Фэ фи центрым сыгугъэмкэ сабийхэрэ балигъхэмрэ адыгэбзэ щрагъаджэ, ара? Нтӏэ. Нтӏэ, сытра нэхъ иджыпсту щхапэ, щхьэпэ иӏэс? Балигъхэра дгъэсэну хуей, хьэмэрэ едгъэджэн хуей, хьэмэрэ сабийхэра? Мыр нэхъыщхьэщ, мыр нэхъ егъэджэн хуейщ, мыр нэхъ ӏэщӏыб щӏын хуейщ жысӏэу тӏури къысхухэхынукъым. Сыту жыпӏэмэ, ӏэмал имыӏэу балигъ адыгэбзэ зэзгъэщӏэну сыхуейщ, зэзгъэщӏэжыну сыхуейщ, е сӏэщӏэхуащ, е нэгъуэщӏащ жызыӏэу къекӏуэлӏар ӏэмал имыӏэу гъэсэн хуейщ. Сыту жыпӏэмэ, абы щӏэблэ къыщӏэхъуэр адэкӏэ игъэсэжынущ. Сабийм уэ адыгэбзэкӏэ псалъэ, дэ дыадыгэщи, адыгэбзэкӏэ упсэлъэн хуейщ, адыгэ хабзэ пщӏэн хуейщ жыпӏэкӏэ сабийм ар зэи къищтэнукъым. Сабийм жепӏэр ищӏэкъым, сабийм илъагъура зэхилъхьэр. Аращи, а нэхъыжь къекӏуэлӏам, а балигъым ар ебгъэщӏа иужькӏэ, абы дэплъей щӏэблэр адыгэбзэм есу къэтэджыну, адыгэ хабзэм щӏэту къэтэджыну. Итӏанэ адыгэбзэ дгъэкӏуэдыжынукъым щыжытӏэм дей къыхэзгъэщыну сызыхуейтэри. Адыгэбзэр бзэр бзэм и закъуэкъым, бзэм и закъуэкъым тӏэпыхун хуэмейр. Бзэр тӏэпымыхун щхьэкӏэ ӏэмал имыӏэу адыгэ хабзэр. Ар зэӏущӏэ гуэрхэр зэрекӏуэкӏ ирехъу, ар хьэгъуэлӏыгъуэ хабзэ ирехъу, ар унагъуэм илъ хабзэ ирехъу. Сыту щытми, мис ахэр и щапхъэу сабийр къэгъэтэджын хуейуэ къысщохъу. Бзэкӏэ псалъэ къудей мыхъуу, хабзэ нэгъуэщӏ, мис ахэри псори диӏыгъыуэ. Абы мис мы ди нэхъыжьым зэрыжиӏащи, мотивацэ жыхуиӏэра урысым. Абы куэд иӏыгъщ сабийм и дежкӏэ. Сабийр ауэдэ зыгуэру къыдомыхьэхмэ, е адыгэ джэгукӏэ гуэркӏэ удэмыджэгумэ, е адыгэ таурыхъ жомыӏэмэ, е мынэгъуэщӏмэ, бгъэтӏысрэ мис мыр адыгэ хьэрфщ, мис мыр адыгэ алыфбейщ, мыр адыгэ псалъэщ жыпӏэкӏэ, сабийм ауэдэ гъэщӏэгъуэн хилъагъуэкъым, сабийм псынщӏэ ӏейуэ ӏэщӏоужагъуэ. Сыт хуэдэбзэ щебгъащӏэм дежкӏи. Аращи, сабий къызэрыдэхьэхын ӏэмал хэтын хуейуэ къысщохъу щебгъаджэм и дей. Балигъым и ӏуэхур щхьэхуэщ. Балигъыр езыр зыхуейр ищӏу, зыхуэкӏуэр ищӏу, зыхуеджэнур ищӏу къокӏуалӏэри, абы и ӏуэхур пыухыкӏащ. Ауэ дэтхэнэра нэхъ ебгъэджэн хуейр жыпӏэу щытмэ, ӏэмал имыӏэу балигъри сабийри гукъыдэж зиӏэу хъуар егъэджэн хуейуэ къысщохъу. ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъыбэ щӏауэрэ. Ара, аращ. Упсэу, Аринэ. Русет, уэри абым тепсэлъыхьмэ, сыт къыджепӏэн уи гупсысэм елъытауэ? Къаӏуагъэм зэкӏэми нахьыжъхэри, нахьыкӏэхэри шӏоигъоныгъэ зиӏэхэм зыбзэ зышӏэн ебгъэшӏэн фае. Тэрэз щыс зытырихырэр ылъэгъурэр ары. Ар сыдигъуи ары. Арышъы нахьыжъым ищысэ ригъэлъэгъоу, нахьыкӏэри джа щысэм къыготэу ыбзэрэ ихабзэрэ зызэдрагъэшӏэжьырэм нахьышӏоу сэ сыхэплъэ. Упсэу, Русет. Нтӏэ, Суад, уэри мы гупсысэм сыт къыджепӏэн? Уэри сыгугъэмкэ сабийхэр нэхъ ибогъаджэ, ибогъасэхэ, ауэ балигъхэр бгъэсэнумэ, ар нэхъ сэбэп къикӏыу къыщӏэкӏыну пӏэрэ, хьэмэрэ дауэ феплърэ абы? Сэри ипэ къэгущыӏагъэмэ къадесэгъаштэ. Тӏури ӏэры. Сабийхэри цӏыкӏухэри ӏэры, инхэри ӏэры, егъэджакӏуэхэри ӏэры хьазырхэу. Кӏэлэцӏыкӏухэр ебгъаджэмэ яфаер шъхьафы. Нахь инхэу зэрагъэшӏэнэу ежьхэр къэкӏох яфаеу, ящыкӏагъэр яшӏэу. Ахэри нахь ины янэ ятэхэр хъун, егъэджакӏохэр хъун. Ябзэ хагъахъомэ яшӏэмэ ежьхэми нахьыбэ рагъэджыт, якӏэлэцӏыкӏухэр рагъэджытых. Я еджакӏом къакӏохэрэр рагъэджытых. Джа фэдэу нахь бзэм зыщиушъомбгъун. Джа фэдэу сыхэплъэ къаӏуагъэхэми къадезгъаштэ. Бащэ къыпыздзэжьын щыӏэп, яӏорэ тэрэз. Упсэу. Тэмэм. Иджыри мо зы упщӏэ сиӏэщ абым дыдэу те, яни теухуауэ. Иджыпсту зыгуэрэ зэпхъуэкӏыну щытмэ, сыт ара? Сыт ар? Еджэныгъэ системэра? Хьэмэрэ медиа, ТВ, сщӏэрэ, псори и политикэра? Хьэмэрэ унагъуэ гъэсэныгъэ, гъэсэныгъэра? Мо кӏэщӏу къыджепӏэтэмэ, Зэуал абым теухуауэ. Дауэ феплърэ? Еджэныгъэм япэ зэхъуэкӏыныгъэ зыхэлъхьэн хуейуэ къэслъытэр хэкум декӏэ. Хэкум декӏэкъым, дэнэкӏи иджыра зэрыхъуар. Иджыту ди еджапӏэхэм де зэреджэ тхылъхэр щыдгъэхьэзыркӏэ, ар зыхуэдгъэхьэзырыр зытещӏыхьар адыгэбзэр зыцӏыхухэращ. Унагъуэм адыгэбзэр щызекӏуэу, еджапӏэм адыгэбзэ яцӏыхуу къакӏуэу. Ауэ мыбы дыхуэкӏуащ иджы. Япэм къалэм дэсхэм щхьэкӏэ, мис а адыгэбзэр зымыцӏыхухэм щхьэкӏэ, абыхэм ятегъэпсыхьа тхыгъэ, тхылъ зэхалъхьэу къыщӏадзат. Мис Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ сощӏэ хуабжьу, псалъэм папщӏэ, мис апхуэдэу бзэр зымыцӏыху, адыгэбзэр зымыцӏыхум, нэгъуэщӏ жыпӏэмэ, адыгэбзэр хамэ къэралыбзэ хуэдэу зэрадж методикэм тещӏыхьауэ ящӏу. Иджысту къуажэ еджапӏэ, къалэ еджапӏэ жэуэ гуэшкъым. Япэм совет зэманым щыгъуэ щыӏащ мыпхуэдэ. Уеблэмэ национальная школа, русская школа жэуэ. Сыт итӏанэ апхуэдэм абы къикӏыр арат, уеблэмэ а национальная школа жыхуаӏэм урысыбзэ дерсхэрикӏ, а лъэпкъхэм, мыурыс лъэпкъхэм къаймыгугъуэкӏыу нэхъ тыншу зэрызэрагъэцӏыхуным теухуа методикэкӏэ гъэпсауэ щытащ. Иджы апхуэдэ щыӏэжкъым. Псоми урысыбзэ къацӏыхуащ жари, иджы адыгэбзэр фӏыуэ зыцӏыхухэм тегъэпсыхьа тхылъхэм я къинэмыщӏауэ, адыгэбзэр зымыцӏыхухэм папщӏэкӏэ тхылъхэри зэхэлъхьэн хуей. Итӏанэ, мис сыхьэт бжыгъэхэр ягъэмащӏэ сыт щытми, а сыхьэт бжыгъэ мащӏэхэри щызу, нэгъуэщӏ лъэныкъуэ, нэгъуэщӏ ӏуэху зэман тедмыгъэкӏуадэу дерсыр тыншу къызэгъэпэщауэ елэжьыным ди егъэджакӏуэхэри хуэгъэсэн хуей, къыхуеджэн хуей. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, егъэджэныгъэм тегъэпсыхьа хуэгъэза тхылъхэр щӏэуэ щӏын хуей, лӏэужьыгъуитӏу. Бзэр зыцӏыхум тегъэпсыхьарэ, бзэр зымыцӏыхум тегъэпсыхьарэ. Арауэ къызолъытэ. Упсэу, упсэу Заур. Аринэ, уэри мы гупсысэм дауэ феплърэ? Сыт нэхъ нэхъ япэ щытын хуейр? Егъэджэн системэра хьэмрэ медиа, зэщӏа телевидение е унагъуэ гъэсэныгъэра? А псоми ухэдэмэ, егъэджэн системэрауэ къыщӏэкӏыну, сыту жыпӏэмэ, нэхъапэкӏи зэрыжытӏащи, адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ зэраӏэ зэманыр хэщӏым хэщӏурэ мащӏэ дыдэ хъуа ди жагъуэ зэрыхъунщи. Абы трагъэкӏуадэ зэманыр нэхъыбэ сщӏыжынут, ауэдэ ӏэмал сиӏамэ зыуэ. Етӏуанэрауэ, мис мы ди нэхъыжь лъапӏэм зэрыжиӏащи, адрейхэм сщӏэкъым, ауэ дэ ди Къэбэрдейм диӏэщ а зэрыжиӏам хуэдэу, адыгэбзэ фӏыуэ зыщӏэхэмрэ адыгэбзэр япэу джын щӏэзыдзэхэмрэ жерикӏи, даже еджапӏэм, курыт еджапӏэм сабийр щӏэбгъэтӏысхьа иужькӏэ, псалъэм щхьэ, адыгэбзэ джыным нэса иужькӏэ гупитӏу сабийр зэхагъэкӏ. Адыгэбзэ фӏыуэ зыщӏэмрэ, аргуэру жысӏэнщи, адыгэбзэ джын щӏэзыдзэ къудеймрэ. Аращи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, иныкъуэм де гу лъыботэ яди яни адыгэу сабийм адыгэ унагъуэ къыхэкӏар яшурэ, мис а абы зэреджэ дыдэм хуэдэу жысӏэнщи, русскоязычнэ гуп жыхуиӏэм, абы сабийр хагъэтӏысхьэу. Дапхуэдэу абы адыгэбзэ къызэрищӏэнур? Аращи, схузэфӏэкӏауэ щытамэ, мис апхуэдэ ӏэмал естынутэкъым. Адыгэ унагъуэ къыхэкӏа сабийр адыгэ гупым фӏэкӏакӏэ хыхьэну хуимыту сщӏынут. Апхуэдэ школым и нэхъыщхьэ, еджапӏэм и нэхъыщхьэ апхуэди срихьэлӏащ. Пэжу жысӏэнщи, сабийр адыгэ унагъуэ къыхэкӏауэ щытмэ, мис а документыр щептым и дей, ботх абы здыщӏэбгъэтӏысхьэнур, сыт хуэдэ гупырами, адыгэбзэ здиджыну гупыр. Аращи, адэ-анэр уадыгэу щытмэ, ӏэмал къуиттэкъымэ, адыгэбзэ гупырат здигъакӏуэр. Аращи, мис апхуэдэу псори нэхъыщхьэхэр щытамэ, абы нэмыщӏкӏэ иджыри жысӏэнщи, адыгэбзэ зэрадж зэманыр тӏэкӏу нэхъыбэ ящӏыжамэ, сабийхэми нэхъ къахуэщтэну къыщӏэкӏынт. Апхуэдэ хуитыныгъэ сиӏамэ, зэрызимыӏэр нэхъыфӏ къыщӏэкӏынт. Ауэ мис а ӏэмал имыӏэу ирагъэт экзаменми хэзгъэхьэнут. Аращи, сабийр адэкӏэ зы гъуэгу гуэр теувэну хуеймэ, еджапӏэ нэхъыщхьэ кӏуэну хуеймэ, ӏэмал имыӏэу итын хуей экзаменым хэтауэ щытамэ, адэ-анэри сабийри нэхъ елӏэлӏэнут адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ. Ар хэкӏыпӏэ хъарзынэ хъунут. Итӏанэ къегугъуэкӏми, сыт хуэдэми, зэмани зыхуэныкъуэ псори къыхуагъуэтынурэ адэ-анэм сабийм ирагъэджэнут а адыгэбзэр. Сэ ауэдэу сызэреплъыр. Еджэныгъэ системэрат зэсхъуэкӏынур псом япэ. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Русет, уэри абым теухуауэ апхуэдэу ӏэмал уиӏэу щытмэ, сытра япэ? Зэкӏэри зэпхыгъэу сэ къысщэхъу. Сыда пӏомэ кӏо цӏыфыр къызыхъукӏэ къызщытаджэрэр унагъор ары. Унагъор бзэкӏэ гущыӏэу, етӏанэ кӏо тиджырэ дунай зыфэдэ зэкӏэми тэшӏэ, зэкӏэми телевизорыр ары, интернетыр ары. Джа медиахэм адыгабзэр нахь бэрэ къыщыӏоу къыфтебгъэуцомэ сабыир зэбгъэплъышъун щыӏэнэу. Етӏанэ цӏыфым ахахьэмэ еджапӏэм кӏомэ е зыгорэм ептын пӏомэ тхылъ зэрэрагъэджэщтхэр тегъэпсыхьагъэхэу джырэ дунай, джырэ ыкӏэу сабыймэ яӏэхэм ателъытагъэу тхылъхэри гъэпсыгъэнэу щытынэу сэ сызэрэхаплъэрэр. Джары. Упсэу, упсэу, тэмэм. Суад, уэри уи гупсысэм абым теухуауэ сыт къыджепӏэн? Сыт нэхъыб къысхуэгъэгъу, уи макъыр къекӏым. Уи макъыр щэхущ. Арба. Ар сэри джа фэдэу сыхаплъэ уахътэу зэрагъаджэхэрэр еджапӏэм нахьыбэу. Етӏанэми интернетым мультфильмрэ орэдрэ кӏэлэцӏыкӏумэ апай, нахь инми апай нахьыбэ шӏынэу. Етӏанэми тищыкӏагъ зэриӏуагъэм фэдэу тишнахьыжъ нахьыбэу тхылъэу щыӏэхэр бзэ зышӏэрэмэ апай нэмыкӏрэ тхылъхэри тшӏынэу бзэ зымышӏэрэм. Пай, цӏыкӏумэ апай, нахь инмэ апай. Етӏанэми еджапӏэм Аринэм къызэриӏуагъэм фэдэу экзам хэты хъумэ нахь ягу етыгъэу яянэ ятэхэри кӏэлэцӏыкӏухэри нахь ягу иратыт. Гурыт еджапӏэми етӏанэми ыпшъэкӏэ зыкӏохэрэми джа фэдэу къэралэу зисхэмэ адыгэ зыкӏэсхэр экзам яшӏын фаеу зэрэадыгэм пае джа фэдэу гъэпсыгъэу щыты хъумэ нахь егугъутых. Сыда пӏомэ уахътэу щыӏэм математикэ уеджэта хьауми инглизыбзэ уеджэта адыгабзэ адыгабзэм экзам пшӏытэп, математикэм пшӏын фай, нэмыкӏырэхэмэ пшӏын фай джа фэдэу мэхъу. Истории джа фэд адыгэ историери тыгъаӏо тадэжькӏэ джа фэдэу пэлэжьыхьэх кӏодыхьэ ягъэтэрэзыгъэп. Еджэнхэ хъумэ университетым утемыхьэу экзамхэр пшӏын фаеба, а экзаммэ адыгэхэр зыкӏэс еджапӏэхэмэ кӏэлъынэу историе тэ тиисторие тшӏынэу джа фэдэу араб историер нэмыкӏырэ историе тымышӏэу е ари хэтынэу хэтын фаеу джа фэдэу гъэпсымэ нахь еджэнхэу мэхъу. Джа фэдэуи сыхэплъэ тыгъаӏо Туркиеми адыгэ бэ зыдис чӏыпӏэхэмэ джа фэдэу къэралым къыдигъэкӏынэу тыгъаӏо Къайсэрым дэсхэмэ джау экзам зыдашӏырэ чӏыпӏэхэмэ еджапӏэхэмэ университетым кӏэмыхьэхэу яшӏын фаеу Адыгеими хэкужъми джа фэдэу яшӏымэ ишӏуагъэ къэкӏотэу сыхэплъэ. Упсэу, упсэу, Суад. Уэли пэж ар жыпӏащ. Дэ сэ си гугъумкэ, сэ си еплъыкӏэкэ жысӏэнс, дэ диаспорэм дэсхэр тӏэкӏу ди ӏуэхур нэхъыбэ тщӏын хуейщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, къэралым щрегъаджэ системэм хэтхьэн хуейщ дэ ди историер, дэ ди таурыхъыр. Ар ди сабийхэр яцӏыхуу щытмэ, нэхъ мо я идентификацие жыпӏэмэ, я щхьэ цӏыхуныгъэ ящӏынкӏи хъун нэхъ нэхъыбэу, нэхъыфӏу. Ара, Тхьэ къыпхуэхъу. Иужьрей упщӏэр сиӏэс иджы. Уэ фэ щхьэхуэу къыжыпӏэнс. Уэ щхьэкӏэ адыгэбзэм и къэкӏуэнум гугъэфӏхэр уиӏэрэ, хьэмэрэ угузавэу гузавэу уеплърэ? Икӏи сыт дэ дэтхэнэми тщӏыну хуейр пщэдей пщэдджыжьым дызэфӏэкӏынур сыт, бзэр мыкӏуэдыжын папщӏэ? Зэуал уэ удекэ, мо кӏэщӏу къыджепӏэтэмэ, уи гупсысэм абым теухуауэ. Нарт, дэ мис псалъэм папщӏэ мис мыдей дызэхуэсахэр адыгэбзэр щыӏэжыну дымыгугъэтэмэ, адыгэбзэр адэкӏи псэуну дымыгугъэтэмэ, мы ӏуэху длэжьхэр длэжьынтэкъым. Икӏи щӏэдлэжьыр, щхьэж хузэфӏэкӏыр щӏэдлэжьыр адэкӏэ адыгэбзэр псэуныра. И ӏэщӏагъэ, и лэжьыгъэ, и ӏэнатӏэ емылъытауэ сыт хуэдэ адыгэри адыгэбзэм и ӏуэхур адэкӏэ игъэкӏуэтэну пылъу щытмэ, адыгэбзэр псэунущ. Дэ университетым дыщеджэм щыгъуэм декан диӏати, абазэт езыр и лъэпкъкӏэ. Абы жиӏауэ щыта, ди бзэхэм зэхэхун хуейуэ, къэхутэн хуейуэ апхуэдизу куэд хэтщи, хэт мо губгъуэм, губгъуэр илэжьу итрикӏ, мы ӏэщ зыгъэхъуу псэури, сыт хуэдэ ӏуэхури хэфӏадзэу ди бзэхэм телэжьыхьын щӏадзэмэ, хэти ищӏэн игъуэтынущ, жиӏэу щытащ. Абы хуэдэу адыгэбзэр адэкӏэ згъэкӏуэтэнщ. Нобэ псалъэм папщӏэ мылъкушхуэ сиӏэмэ, адыгэбзэм теухуа мис мы фестивалыр къызэзгъэпэщынщ, жиӏэу. Мыткӏэ окулым и еджапӏэм и директорым адыгэбзэм и зэрысхузэфӏэкӏкӏэ щӏэгъэкъуэн схуэхъунщ, жиӏэмэ. Адыгэбзэкӏэ езыгъаджэхэм адэкӏи мыткӏи зэманыр сымыгъэкӏуэду адыгэбзэ дыдэм тезгъэкӏуэдэнщ, жиӏэмэ. Мис апхуэдэурэ дыпсэумэ, адыгэбзэри псэунущ. Адыгэм сыт хуэдэ ӏуэхури хъуэхъукӏэ еухри, сэри жысӏэнщи, мис апхуэдэу зи бзэр мыкӏуэду, адэкӏи езыгъэфӏакӏуэу псэуну лъэпкъым ящыщ Тхьэм дищӏ. Амин. Тхьэразэ пхуэхъу. Русетэ, уэри абым теухуауэ уэ уи гупсысэм дауэ уеплърэ? Гузэвэгъуэ хьэмрэ Лъэшэу гуфӏэгъуэ? Лъэшэу сыщэгугъу адыгабзэр псэуну, ди хабзэр псэуну, тинахьыжъхэри тинахьыкӏэхэри адыгабзэр агъэлъапӏэу рыгущыӏэнхэу. Сэ сфэшӏэшъутыр сэ сшӏыщт. Адыгабзэкӏэ сыгущыӏэщт. Адыгабзэм фезгъэджэщт. Си акъыл къызэрихьэу адыгабзэр нахьышӏоу кӏэу азэрэӏуслъхьэшъунэу цӏыфмэ тхылъхэр зэхэзгъэуцощтых. Сэ сыпкъ къикӏэу амалэу щыӏэр къэзгъэнэщтэп. Адкӏэ къызгоуцорэр къызгот, нахьыбэ тыхъунэу, тызэдиштэу тыбзэр къызэтедгъэнэнэу сыщэгугъы. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэразэ пхуэхъу. Суади уэри абым теухуауэ уэ уи къыджепӏэтэмэ, гузэвэгъуэ хьэмэрэ гуфӏэгъуэ? Ущыгугъыр сыт? Сэри сыщэгугъэ, сэгугъэ, сыщэгугъэ къэнэну адыгабзэр зэрытлъэкӏэу тфэлажьэ, тшӏэхэрэр нахь хэтэгъахъо, нахь зэтэгъашӏэ. Тшӏэрэмэ тафэдэу зэтэгъашӏэ, зыхэтхэр нэӏуасэ тафэхъузэ тызэдэлажьэ, тэдэ исхэми. Нахьыбэ тхъоу зэдэӏэпӏэхэрэр дзэкъотмэ тлъэшъыт зэраӏоу адыгэ гущыӏэжъыр. Джа фэдэу едгъэкъумэ Тхьэм иӏомэ тибзэ къэнэн, тибзэ псэун. Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэразэ пхуэхъу. Аринэ, уэри уи гупсысэм къыджепӏэнт ди гуапэу. Ди гупсысэр Алыхьым жиӏэм ди адыгэбзэри ди хабзэри зыри кӏуэдыжынукъым. Сыту жыпӏэмэ, мис мы нэтыным къеблэгъа дэтхэнэ зыри къыхэзгъэщынщи, Зэуал хуэдэ нэхъыжьыфӏхэр диӏыху, ди егъэджакӏуэхэр диӏыху, Адыгэ Хасэр диӏыху, ди Къэбэрдейр къызощтэри, ди Адыгэ Хасэ Сэхъурокъуэ Хьэутий зи нэхъыщхьэр. ӏуэху куэд зыфӏихыу, адыгэбзэр зэригъэкӏуэтэн, адыгэ хабзэр зэригъэлъэгъуэн, псалъэм щхьэ ар адыгэм ди щыгъуэ махуэ ирехъу, ар адыгэ ныпым и махуэ ирехъу, зы зэӏущӏэ цӏыхум гу лъримыгъатэу, цӏыхур зыхуимышэсу, ди адыгэ хабзэр имыгъэлъагъуу дэткӏкъым ди адыгэ хасэми, узыщымыгуфӏыкӏын хуэдэ ӏуэхугъуэкъым. Мис апхуэдэ цӏыху щыпкъэхэр диӏыху, ахэр дяпэ итыху, ди щӏэблэми яфӏэкӏуэдынукъым, Алыхьым жиӏэм, дэри тфӏэкӏуэдынукъым адыгэбзэр. Хуабжьу си гуапэ хъуат дэтхэнэ зыри фыкъызэрысцӏыхуар, итӏанэ къыхэзгъэщыну, ӏэмал имыӏэу Нарт, Алыхьыр арэзы къыпхухъу, мис мыуэдэ телевидение адыгэбзэкӏэ езыгъэкӏуэкӏ цӏыху щыпкъэхэр диӏыху. Алыхьым жиӏэм дызыфӏэкӏуэдынукъым, адыгэбзэри щыӏэнущ. Тхьэр арэзы къыпхухъу дэтхэнэ зыри. Тхьэразэ къыпхуэхъу, нтӏэ, псоми тхьэразэ къыпхуэхъу жытӏэнщ. Фэ фи ӏуэхур, фэ фи лэжьыгъэр дэ ди лъэпкъым ӏейуэ, яни, дауэ жысӏэн, лъапӏэс икӏи дыхуэныкъуэс. Тхьэразэ къыпхуэхъу фи лэжьыгъэ дахэхэр Тхьэм фигъэбагъуэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу жытӏэнщ, мы нэтыным хэтахэр ӏейуэ ди гуапэ хъуа, сыт щхьэбэ зэман зэрыкъыхэфхар. Иджыри зэ тхьэразэ къыпхуэхъу жытӏэнщ, Къайсэри къалэм щыпсэу ди къуэш нэхъыжьыфӏ, профессор Иуанхэ Зэуал, тхьэразэ къыпхуэхъу. Адэкӏэ Налшык къалэ щыпсэу ди шыпхъу лъапӏэ, ди егъэджакӏуэу, адыгэбзэ егъэджакӏуэу Боранэ Аринэ, Мейкъуапэ щыпсэу адыгэ егъэджакӏуэу, онлайн егъэджакӏуэу Хъуран Хьэкӏэмыз Росет, тхьэразэ къыпхуэхъу. Адэкӏи адыгэ егъэджакӏуэу, адыгэбзэ егъэджакӏуэу онлайн щригъаджэу Рихьэние щыпсэу Хъун Суад. Тхьэразэ къыпхуэхъу псоми. Тхьэ уигъэпсэу, Нарт. Мис Аринэ зэрыжиӏауэ, мис мыпхуэдэ куэд ибогъэкӏуэкӏ. Упщӏэ куэд адыгэм теухуауэ къыбохьэжьэ, урогузавэ, тыбогъэпсэлъыхьхэри. Нарт къызэригъэпэща мыпхуэдэ нэтын зыбжанэм сыхэтащ, сыт щыгъуи мис мыпхуэдэу йокӏуэкӏ. Дахэуи Тхьэм куэдрэ уи узыншэу мис апхуэдэу уэ пфӏэфӏу, уи ӏуэху узэлэжьым упэрыту Тхьэм куэдрэ уигъэпсэу. Адрей ди шыпхъу цӏыкӏухэри Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, Тхьэм фигъэпсэу псори, фи унагъуэкӏи сыткӏи Тхьэм насыпыфӏэ фищӏхэ. Тхьэшъуегъэпсэу. Амин. Арэзы къыпщохъу. Нтӏэ, ди адыгэ лъэпкъ мамырыгъэкӏэ Тхьэм дунейм тригъэта. Узыншэу хъеркӏэ зыхуэзэжынщ Тхьэм. Амин. Тхьэм.